Pêl-droed gartref gyda Screwfix. Nodwyr pêl-droed ar S4C. Ond da ni wers mathemateg i chi ar sgorio heddi wrth i'r gyngrair o 12 clwb baratoi i rannu'n 2. 12 rhannu gyda 2 yw 6 wrth gwrs ar rhwng nawr o diwedd y tymor. Bydd y clybiau naill ai yn y 6 neu'r 6 gwaelod, ond mae yna 3 clwb sydd dal ddim yn sicr o'i syms. Ac mae 2 yn cwrdd heddi. Penybont yn erbyn Hwlffordd, tra bod un arall, Caernarfon, yn gwylio a gobeithio o bell. Y penwythnos ola cyn y toriad yn y tymor yn uwch gyngor Cymru, a hynny hefyd yn benwythnos y Pasg, wastad yn gyfnod cyffroes yn y tymor. Penybont a Hwlffordd yw'r gêm fyw i chi ar S4C pnawn yma o uwch gyngor Cymru JD. Mae'r haul yn gwenu, pawb yn gwenu, chos mae Wynter Jones yma hefyd. Mae'n braf cael bod yma. O ran y 6 ucha, i unrhyw beth newid, wnaeth i Hwlffordd ennill fan hyn, a gobeithio bod Caernarfon yn colli yn y Seintiau Newydd. Yw'r ddau beth na'n gallu digwydd? Wel, ers pryd, da ni wedi bod yn gwylio mwynhau pêl-droed, dyla mae rhywbeth yn medru digwydd. Yn amlwg, y Seintiau Newydd fydd y ffefrynnau yn erbyn Gaernarfon, a fydd bechgyn Hugh Griffiths yn disgwyl fydden nhw'n gallu mynd yna cael rhywbeth, ond y Seintiau fydd y ffefrynnau. Ac yma wedyn, mae'r Hwlffordd wedi dangos digon tymor yma hyd yn hyn i ddangos bod nhw'n gallu bod yn broblem yn erbyn unrhyw un. Mae'r record Penybont yn ei herbyn nhw yn record go dda, ond da ni jyst yn edrych ymlaen i weld yn union be fydd yn digwydd, ond fydd Penybont, nhw fydd y tîm ar hyn o bryd yn teimlo'n yn fwy cyffyrddus na'r ddau arall. Dewch i ni edrych ar y tabl, jyst i esbonio'r sefyllfa eto. Dwi ddim mor gymleth o hynny i fod yn hollol onest. Hwlffordd angen ennill, gobeithio bod Caernarfon yn colli yn y Seintiau Newydd, fel wedon ni. Fe allai Hwlffordd basio Penybont, so mae angen sgorio 3 gol yn fwy na Penybont i wneud hynny. A bydd y Penybont dal yn ddiogel os yw Caernarfon yn colli yn ebyn y Seintiau Newydd. Hwna'n ei synwyr, na i jyst dangos y tabl drwy pnawn yn credu, Owain, hwnna'n haws. Mae hynna dipyn haws, mae'n gymaint yn mynd ymlaen. Dyma'r gemau, pawb yn chwarae. Heddi hefyd, pob gêm yn dechrau am 5 oherwydd y sefyllfa gyda'r tabl. A mae'n sefyllfa ddifyr tu ar brig, cofiwch ddim yn triffwynt rhwng y Seintiau Newydd a Cei Conna. Ond hefyd, y balad i colli tair yn olynol Owain. A wythnos yma, ni wedi clywed Cwpan Cymru wedi cael ei ganslo, sy'n golygu mae'r trydydd safle nawr yn bendant yn golygu lle yn Ewrop. A be mae hynny'n neud o ran gweddill y tymor yn yr hanner ucha? Wel, chydig wythnosau nôl, sa ti wedi gofyn y cwestiwn, doedd na ddim un clwb arall yn gallu gorffen yn drydydd, heblaw y bala. Mae'r record ddifrifol diweddar yn golygu fod y clybau eraill, y Bari, Penybont, Caernarfon hyd yn oed yn sbio fyny ac yn meddwl, allan ni dal nhw. Ond dal i fod, bala ydy'r tîm efo'r chwaraewyr gorau ar bapur, felly swn i'n synnu'n fawr iawn os nad bala fysa'n gorffen yn drydydd. A mae'n mynd i wneud i yn gyffroes ym mhob gêm. Dyna un beth sy'n bendant rhwng nawr a diwedd y tymor. A mae pnawn mae da ni'n boeni am yn gyntaf ar benwythnos y Pasg. Penybont yn cwrdd a Hwlffordd. Mae'n pnawn hyfryd fan hyn yn Ne Cymru. Dewch nôl ato ni wedi'r egwyl ar gyfer y gig gyntaf. Ac i mewn â hi, gwych.
Taclus a digon o sgil, mae gan hon bob dim. Troes yn ôl ato ni ym Penybont. Pnawn yma, Hwlffordd yw'r ymwelwyr. 2 o'r 3 clwb sy'n ceisio sicrhau lle yn y 6 ucha cyn y toriad yn y tymor yn uwch gyngrau'r Cymru. JD Caernarfon yw'r tîm arall. Felly dewch i ni glywed gan y 2 reolwr yn y gêm yma nesa. Sione Davies sydd wedi bod yn siarad â nhw. Wayne, it's a 3-horse race today for a top 6 finish, and to put it simply, Hwlffordd have to win today. Yeah, we're aware of that, to be honest with you, Sean. It's a case of just, turning up, performing, doing what we're good at, not get overawed by anything else, and I think we'll be okay. Rhys, the race for the top 6, it's gone right down to the wire. How will you approach this game today? It's an interesting one. We'll just play our normal game. We'll look to win the game, of course. I believe we'll be good enough to win the game. I've got 100% faith in the players. So yeah, we're just kind of trying to treat it as a normal game. It's an interesting one tactically from both sides. I think with what at stake, I think it'll be tight and tense early doors. A lot of counter-acting, a lot of counter-attacking, sorry. But yeah, I think it'll be very open then towards as the game goes on, pending the results and the scorelines, and we'll get feedback how things are going. So yeah, it'll be entertaining. Yeah, we just want to move forward all the time, and even though there's still a chance if we don't finish in the top 6 today, that's not what we're about. We want to be about top 6 football. Dyna sy'n yfantol Rhys Griffiths a Wayne Jones yn ymwybodol o hynny. Owen Tyler Jones sy'n gyda fi. Ni sôn lawr lot am pwy allai gyrraedd Ewrop. Beth sy'n diddorol yw bod Hwlffordd i wneud y penderfyniad. Dyn nhw ddim yn mynd i gael trwydded i chwarae yn Ewrop achos dyw Wayne Jones rôl ddim gyda'r cymwysterau angen reidio. Lot o glybau wedi bod yn y sefyllfa yma. Wedi dod â pobl mewn, ond Hwlffordd ddim wedi. Be mae hynny'n gweithio chi? Dwi'n yn siŵr i ddweud y gwir, oherwydd da ni wedi clywed lot am Hwlffordd a pa mor uchelgeisiol ydyn nhw fel clwb. Bod nhw ddim yn hapus jyst i fod yn y gyngrair, maen nhw eisiau brwydro yn uwch, cyrraedd Ewrop dwi'n cymryd, rhyw ben, ond nid tymor yma. Mae'n adi rhyw elfen o siom i ddweud y gwir, oherwydd un o glybiau mwy o cyffroes y gyngrair tymor yma. A maen nhw rwan yn brwydro fwy am hynna'n barch i orffen yn y 6 ucha. Dos a ddim byd ychwanegol iddyn nhw anelu teg at. A fel chwaraewr, dwi'n meddwl, fel grŵp o chwaraewyr, mi fysa hynna'n siomedig iddyn nhw. A wedyn yn groes i hynna, Penybont a'r swydd mae Rhys Griffiths wedi wneud. Da ni'n sôn digon amdani nhw, dwi'n meddwl, oherwydd oedd y tymor cyntaf yn y gyngrair yn strygl iddyn nhw. Ond erbyn yr ailyn, maen nhw'n edrych llawer mwy cartrefol, a mi fydd o'n y ffordd maen nhw'n medru perfformio, fydd o'n teimlo pwy o wyr fod i dîm o'n gallu gwneud yn dda eleni. Dwi'n cadw golwg ar y gemau sy'n digwydd yn y bencampwriaeth ar hyn o bryd. Mae Caerdydd wedi colli gartre yn erbyn Nottingham Forest. Mae Norwich wedi cael gêm gyfartal yn erbyn Preston. Nhw sy'n ar y brig. Watford i ennill eto yn erbyn Sheffield Wednesday. Felly ar ran Caerdydd oen, beth am ni ar ben? Wel, dim ar ben, ond gemau algyflen dechrau edrych yn dipyn o naid nawr. Yndi. Mae yna ddigon o gemau, pwyntiau i frwydro teg at, o maen nhw'n dechrau rhedeg allan amser. Unwaith mae'r bwlch na, oedd hi'n 4 cyn iddyn nhw chwarae heddiw, rhwngthyn nhw ar 6 safle, felly mae nhw bron o bod yn gorfod bod yn berffaith rhwng rwan a diwedd y tymor mwyn gorffan yna. Mae nhw just, er y swydd dda mae Mick McCarthy wedi wneud, mae yna ormod o waith yn anffodus iddyn nhw wneud yn siŵr bod nhw'n cael bwlch. Am ffordd i dreulio pnawn dydd Sadwrn, hamddenol iawn. Pêl-droed yn edrych yn wahanol iawn yn ystod y flwyddyn diwetha. Sim deck chairs gyda ni fan hyn oen. O'n i ati nhw? Barbecue, cwrw bach. Abertawe chwarae yn hwyrach heno yn Birmingham. Ond fan hyn, Penybont yn cwrdd â Hwlffordd. Beth amdani Owen, sut ti'n gweld hon yn mynd ar pnawn yn gyffredinol? Wel, ni'n gallu dweud gêm dyn, ond dwi'n gobeithio gweld gêm agored. Dwi'n meddwl, disgwyl gweld Hwlffordd yn mynd amdani, a mae Penybont, y ffordd maen nhw wedi chwarae eleni, y math o dîm sy'n gallu cymryd mantais o unrhyw fylcha. Felly gêm agored, digon o goliau, a mi fyddai'n ddyn hapus. Dyna i ni eisiau gweld, cofiwch am sylwebeth yn Saesneg. Remember, we've got English language commentary as well here on Sgorio. That's on the red button. Mark Jones and Tommy Morgan waiting for you there. Yn i draw i'r pwynt sylwebu fan hyn. Ac yn syml, mae yna gymaint o bethau yn y fantol, ond beth sy'n hefyd yn bosib yw gêm dda rhwng 2 dîm da. 2 dîm yn y de sydd wedi tanio uwch gyngrau'r Cymru tymor yma. Yn i draw at Malcolm Allen a Mike Davies. Diolch yn fawr, Dylan, yn y gêm olaf cyn yr hollt.
Mae'n ras 3 cheffil am le yn y 6 uchaf rhwng Penybont, Caernarfon a Hwlffordd. Gyda'r holl gymlethdodau ac yn mwyn cadw pethau'n syml, roedd i Hwlffordd ennill a Caernarfon golli mwyn newid pethau yn y tabl. O ran newyddion tîmau, o ran Penybont, 2 newid i'r tîm ar sicrhau pwynt yn Aber. Matthew Harris a Oliver Dalton mewn yn lle Iacubo a Clutton. Miles Davis a Lewis Harling sy'n gydra'r brif sgorwyr. Sam Snaith yn arwain y llinell flan. O ran Hwlffordd, 2 newid i dîm Wayne Jones a ennill mor dda yn y dre newydd. Summerfield yn lle Watt, sef yr unig chwaraewr sydd wedi ymddangos yn pob gêm o'r tymor hwn. A Ben Fawcett yn lle Jazz Richard sydd wedi ynafu. Ddau dîm yn chwarae fo'r 3 yn y cefn. Pnawn mawr felly Ken Owen ac Maw Davies fydd lawr yr esgyd. Nhw di'r wingbacks, nhw fydd yn ymuno efo'r 3 sy'n ganol cae. Prynawn sy'n curo ganol cae yw sy'n curo gêm yn y marn ni. Evans, Nith o Ista, Wood a Harling yn ei cymorth i Snaith a Georgievski. A 3 i Hwlffordd yn y cefn. Digon o brofiad ganddyn nhw hefyd. Ond ti'n edrych ar y canol cae, Scotcher, Shepherd, Keach, Summerfield, llawn egni. Nhw fydd yn bwydo Danny Williams, Lewis a Fawcett. Fod yn un sy'n mynd i ddal o bel i fyny. Peth bach ydi o, ond mae o'n gryf yn eitho gynnig ar bob pel ac challengeio am bob dim. Hwn yn dweud fi, wel, Rhys Griffiths dweud fi bod hwn wedi amddiffyn nhw gorau yn y cyngraid. Nath o gael ei ddau gan Dundee, nath o ddechrau yn Academy Abertawe, o gyda fo Joe Rodon flwyddyn o'i flaen o, felly oedd o'n meddwl na, ei Colchester felly. Wedyn Dundee, a mae di'n mynd i fan hyn. 22 oed ydi o, digon amser o'i flaen o, os dwi'n isio mynd i'r lefel nesaf yna, os bysa fo mwy ymosodol corfforol. Danny Williams ar benthyg o Gaerdydd, 8 gol yn barod to fan hyn, mae o. Hannar, beth dwi'n licio amdano fo, mae'n dilyn bob dim i mewn. Unrhyw ymdrech heddiw gychwol bo, ar diwedd i sgorio i Hwlffordd. Ein dyfarnwr yw'r profiadol Dean John o Abertawe. Mae'n prynhawn hyfryd yma yn Penybont ar gyfer gêm allweddol yn y ras am y 6 uchaf. Cymaint yn mynd trwy feddwl Wayne Jones, mae'n siŵr. Rhys Griffiths, un buddigoliaeth yn ei 4 gêm diwetha. Nhw'n heiddi mwy na pwynt yn Aber wythnos diwetha. A tro diwetha i nhw chwarae fan hyn fe gollon nhw o 2-1 yn erbyn y Flint. Y golled na yn un annisgwyl iawn. Na'r chwaraewyr yn cymryd y glin er mwyn dangos nad oes lle i hiliaeth ymhel drod na'r gymuned. Neges sydd hyd yn oed yn fwy pwysig yr wythnos hon yn dilyn y sylwadau sarhaus a ddanfonwyd at 2 o chwaraewyr Cymru. Hwlffordd yn cychwyn y gêm yn chwarae o'r chwith i'r dde. A mae rhaid iddyn nhw ennill y gêm hon os oes yna unrhyw beth o gyrraedd y 6 uchaf. Y bêl gan Ashley Morris, nath ddathlu ben blwydd yn gynharach yn yr wythnos yn 37 blwyddod yn brofiadol, ond gyda 9 llechen lan. Dim ond Paul Harrison sydd o'i flanau yn y rhestr o ser rhwngpist. Morris yn ei tharwy'n hir. Harling. Y frwydr yng nghanol cam Alcom yn mynd i fod yn un ddiddorol iawn gyda Scotcher yn cryfhau pethau i Hwlffordd. Mae o'n gymaint o chwaraewr da. A gallweddol i'r llwyddiant nhw tymor hyn. Mae wedi ista yn gyffyrddus a gwarchod yr amddiffyn, ne, mae'n medru ymuno ar chwarae yn hwyr hefyd. A gyda fo Shepherd wrth i omlo chwaraewr ifanc arall sydd llawn talent. A wedi droi gêm ar ei phen efo eiliad bach o, neu fflach bach o hydolus. Ysbrydoledig. Okay. Ond Scotcher yn dychwelyd i ddweud y gwir o anaf. Gath anaf yn y gêm gynta wedi dychwelyd o'r cyfnod clo yn erbyn Met Caerdydd, ond heddiw lan yn erbyn Miles Davis a Lewis Harling mae'n mynd i fod, fel ydys i, yn hynod o ddiddorol. Dyma Dalton, un o 2 newid yn hun Penybont, yn ei tharwy'n hir. Hwlffordd yn ildio meddiant ychydig yn rhy rhwydd.
ti'n disgwyl o fod fel un ar dechrau'r gêm, ond dwi'n bach yn nerfus, lot o tensiwn o gwmpas. Mae nhw'n just teimlo i ddweud allan i fi bach. Nid un y ddau ganslo un allan hefyd, oherwydd mae'r ddau chwarae union yn un system. Felly pwy sy'n wedi gyro'r frwydr bach unigol a chdi ta fi, un o hynna dio pnawn ma. A mae'n anodd, mae Hwlffordd yn gwybod beth mae rhaid nhw'n wneud, mae'n anodd hefyd i Penybont, mae angen pwynt ydyn nhw, beth maen nhw'n wneud, ydyn nhw'n dod mas, ydyn nhw'n ymosodol, ydyn nhw'n fwy ceidwadol, beth... Fedrwch chi fynd allan i gael gen gyfartal erioed, dwi'n wedi gweld reolwr yn trio wneud hynny yn yngyrfa fi a dwi'n siŵr ni'n chdi, ond beth dwi'n meddwl ydy, dwi'n meddwl bydd Hwlffordd neu tapus i ildio'r meddiant os di Penybont yn cael gafel ar y bel, ond hefyd maen nhw igon da fel chwaraewyr, mae'r gallu gan nhw i fel maen nhw'n neud yma fan hyn, jyst mynd o un ochr y cae i llall. Alaric Jones, y bas ymlaen, cael ei ffenio allan, mae gan Harling y cyffyrddiad bach at Davies. Rwy'n hir tuag at y sneith. Welon ni nhw ar ddechrau tymor, y gen gyntaf un. Ti'n edrych lle maen nhw wedi dod o hynny. Faint maen nhw wedi datblygu Hwlffordd. Maen nhw wedi creu argraff go iawn yn y fi, maen nhw wedi tyfu fewn i ryw gyngrair. O'n i'n hoff iawn o fe penderfyniad nath o Ewrop, ond dwi yn dall nhw. Dwi yn dall y penderfyniad, pan nhw ddim yn barod eto. Y gol gynta, y prynhawn yn dod ar goedlen y parc, Aberystwyth ar y blaen yn erbyn Derwyddon, y tîm ar y gwaelod. A mae Aberystwyth wedi gwella tipyn ers dychwelyd ers y cyfnod clo. A John Owen gynt o Borthmadog sydd wedi cael y gol yn dod ymlaen fel eilydd yr wythnos ddiwetha. Gynt o Borthmadog, Bangor, Llandudno, mae wedi bod bob man dy fol. Unrhyw le i'r gogledd o Aberystwyth. Tafliad i Hwlffordd, pen pella. Mae'n mor od i weld nhw, mae'n mor anghyfarwydd i'w gweld nhw heb i crysau glas ar felon. Wyt ti'n teimlo ers bod Hwlffordd wedi gwneud y penderfyniad mawr na mewn Ewrop, pan nhw wedi ymlacio dipyn bach a wedi chwarae gwell pêl-droed. Os ti'n edrych ar eu llediad diweddar nhw, maen nhw'n edrych fel yna. Sam llawer o dim am di dre newydd ac i'r o dair gol i ddim. Cic rydd gynta'r gêm yn cael ei ddyfarnu gan Dean John yn mynd o blaid y tîm cartre a Ken Owen sydd dros bopeth. Ni tharwy'n hir allan gan Summerfield. Un peth sydd ddim gan Hwlffordd gwrs ydy'r yw chwaraewr blaenwr mawr, ond y dre newydd ar y blaen yn erbyn Cey Conna, y tîm ar y brig a Jamie Breeze sydd wedi gael y gol bwysig honna. Wel, Malcolm, goliau cynnar. Dyma gael llawar Jamie Breeze, ond pan mae'n sgorio, maen nhw'n gema pwys... Di mor bwysig i dre newydd wrth gwrs, ond mae am y seithfad safle. Ond sy'n edrych am y canlyniad yna. Seintiau newydd rwan yn y Byn Caernarfon. Pyn bach mwy o ddisgwyl ar y gêm yna i Seintiau newydd gael y 3 pwynt fynd yn gyfartal. A Cey Conna ar y brig. Ac i fynd nôl at y bwynt i ynglyn ag Ewrop gyda dre newydd, rhyw 9 pwynt y tu ôl i Hwlffordd. Bydd Hwlffordd yn aros yn y chwech isa. Byddai'r dre newydd a chyfle i fynd i'r gemau ail gyfle. Mae mor gymleth. Davies nôl at Morris. Dim ond Cey Conna a'r Seintiau sydd wedi ildio llai na Penybont. Wel, ti wedi sôn am y dyn yma barod Ashley Morris. Nawr llecha lan ar ôl 21 o gema. Dim yna di record gorau fo. Mae wedi cael 10 unwaith i'r bala, pan ath bala orffan yn ail. Hir cyffyrddiad ymlaen. Georgievski at sneith. Y croesiad at y postyn pella. Yn curo pawb, mae Ken Owen at y postyn pella. Nôl gan Davies. Davies i Penybont. Nôl at Ashley Evans. Ond y bel yn cael ei chlirio. Ond y cyfle cyntaf, bas fach dda gan Georgievski at sneith i greu y cyfle. Bydd Dalton, pêl letraws ganddo fe. Y rhediad o ganol ca gan Ashley Evans, ond y peniad gan Keach yn ildio cic gornel gyntaf'r gêm. A hynny wedi 6 munud. Rhys Griffiths wedi bod yn ymarfer, cicio gosod.
trwy'r wythnos yma efo'i chwaraewyr. Mae o'n gwybod faint o bwysig ydyn nhw. Mae'n rhyw hanner cyfle. Unwaith mae'n cymryd y cyffyrddiad yna. Mae byth yn mynd i sgorio o fanna. Mae'r croesiad oedd y penderfyniad cywir. So Jesco ddim yn y canol. Ti'n mynd i sgolcio reina yn y canol. Mae'n mynd i neidio. Does neb wedi ildio mwy o giciau gosod na Hwlffordd. Symudiad bach slic gan Penybont. Ond Hwlffordd yn diac y tro hwn. Ond y drosedd gan Matty Harris ar Ben Fawcett. O'n i licio yna. Cic gornel, bach slic i fewn i Owen ar y posti gyntaf fod. Jyst dwi'n cyffyrddiad bach rwnd y gornel. Efo drwy'r chwith Wood yn dod i redag i fewn arni o ochr y gwrs Cosby. Mae fod yn deg i Rhys Griffiths. Mae wastod yn greadigol o'r ciciau y gosod. Fel arfer, Kane Owen byddai'n cremanu ddim mewn, ond tro hwn y gic rydd yn fer. Prynhawn o'r cae ymarfer. Gwybod ni'n iawn beth mae'n neud. A tydi'r cyffyrddiad yna. Gwych y cyffyrddiad. Ond Hwlffordd yn darllen ni. Harling yn disgwyl i. Summerfield yn ei tharo'n hir. Aberystwyth 2, derwyddon Kevin. Dechreuad gwych i dîm Gavin Allen ar goedlen y parc. Cic o'r smotim gan Matthew Jones yn dyblu mantais. Ella na Copi Zero sydd wedi cymryd drosodd rwan, a mae Gavin yna efo ma llawn. Y seintiau newydd 1, Caernarfon dim. A Blaine Hudson sy'n rhoi tîm. Roscoe ar y flaen. Dim Roscoe. Chris Sargent yw e. Bale hir. Kane Owen. Owen yn bwydo Nathan Wood ar y chwith. Y croesiad i mewn, ond mae'n cael ei chasglu gan Matthew Turner yn y gol. I siarad tipyn am y crwt yma, 4 ar 15 gol. Ia, go iawn, mae'n roedd eto. Mae'n darllen y croesiadau, dyna dwi'n licio. Mae ar ei ffordd allan yn barod. Mae wedi gweithio am ei ffynwyr yn barod yn ddian ac yn gynnar. Dim amheuaeth yn yr awyr. Fifio hon. Mae mor bwysig bod y golwyr yn gwybod y rongla. Mae'r croesiadau'n dod i mewn. Oedd am llawer o ddewis yma nawr, oedd o'n mynd i'r postyn agosa, ne tynnu bel yn ôl. Dyma fel mae'n sefyll ar hyn o bryd yn y 6 ucha a'r seintiau newydd nawr uwch ben Cei Conna ar frig uwch gyngrau'r Cymru. Caernarfon yn aros yn 6ed, ond wrth gwrs mae angen gol ar Hwlffordd i newid pethau. Lot o amser i ddod, lot o newidiadau dwi'n siŵr. I ni wastad wedi meddwl, Max, ar y diwrnod ola cyn yr holl, bod pethau mynd i fod yn syml ac yn rhwydd ac yn y blaen. Cymaint yn gallu digwydd mewn 90 munud fan hyn. Dalton. Dalton yn hir, ond yn rhy hir ac yn syth at Matthew Turner yn y gol. Dalton creodd y gol wythnos diwetha yn Aberystwyth. Pe electros ganddo fe, peniad lawr Snaitha, Miles Davies yn gorffen. A oedd hwnna rhyw funud ar ôl i Rhys Griffiths dod â fe a Matty Harris i'r ca. Ia, hynny bwynt pwysig iddyn nhw. Aberystwyth fel nes ti ddeud i ffendio rhyw fath o hyder o rwla efo canlyniadau maen nhw wedi gael. Maen nhw wedi chwaraewyr i mewn yn ystod y cyfnod cloi yma yn mis Ionawr. Ond ti'n edrych ar rhediad Penybont yn ddiweddar, ennill un mewn 6, dwi'n meddwl. Felly, dyn nhw'n mynd yn gret i mewn i'r gêm yma. Mi dylan nhw wstosa nôl, de, oedd hi bron yn ganiataol, bod Penybont yn mynd i orffen y 6 ucha. Ond mae'n dod i'r gêm ola cyn yr holl. Sy'n gret i ni y gwylwyr, a ni sy'n sylwebu ar y gêm, ond reit nerfus ydyn nhw ar y cae. A nerfusrwydd yw'r gair, dwi'n meddwl, achos fe gaethon nhw gyflawni'r dwbl na dros y bari. Ac yna gaethon nhw bwynt yma yn erbyn Cei Conna, a fel ti'n gweud, bob un yn disgwyl iddyn nhw gyrraedd y 6 uchan rhwydd, a wedyn y golled a'n disgwyl yna yn erbyn Flint, a maen nhw'n cael eu tynnu nôl, i llusgo nôl mewn i'r ras. Tafliad i Hwlffordd. Rhediad o ganol ca, ond Owen yn ei tharo'n hir a Georgiaevski, dim cam sefyll. Georgiaevski mewn i'r cwrt Cosby, cyfle fan hyn ar ei drod chwith. Bale yn cael ei chlirio. Gwastraff i ddeu gwir, o dam gyffyrddiad cyntaf gyda fo.
am Bell i ddechrau gan Ceno yn lletraws 50 lladd. Nath o yn ei rediad, nath o mynd oed oedi o gwbl yn ei lwybr. Cyffyrddiad cyntaf, edrych ar Bell, tu allan i droi chwith, i lwybr o, rwan, edrych ar campus, a draws yr amddiffynwr yn y cwrs Cosby. Pam nes ti'n cymryd yr ergyd ar y foli fod y droed chwith? Y croesiad tuag at Dan Summerfield, oedd y rhediad gan y cefnwr. Codi'n uchel ond y bel yn rhy uchel iddo fe. Tristan Jones yn cael ei giro fanna, mae gan George Ieski yn erbyn Alaric Jones. Tra bac cyflym gan George Ieski, ond mae'n nôl gan Hwlffordd. Mae'n cael un mewn gymaint o safle o dad ydi, George Ieski, oherwydd i gyflymdra i ddechrau, ond hefyd faint mae o isio'r Bell, mae o'n benderfynol i gyrraedd i. Ond mae'r end product na'n gadael o'i lawr ar y degan, pasio, y croesiadau, yr ergyd ar y gol. Just sy'n yna wella, a sy'n yna andros o ddyfodol dislair ar y lefel yma. Ydy'r croesiad yna gan Hwlffordd yn adlewyrchu i problem nhw. Maen nhw mor fyr yn yr ymosod. Does dim Sam Snaith na Ben a Mŵn ganddyn nhw. Maen nhw dibynnu mwy ar yr ochr cyflymdra Fawcett a Williams. Shepherd yn gryf yn y dacl, ond mae'n drosedd ganddo fe ar Ashley Evans. Oedd o'n just un o heina yn berffaith iddo fo i wneud o deimlo, hei, ti'n mewn gêm heddiw, Ashley. Penniad da nôl fanna gan Cameron Keach. Ti'n gweld yn gael y cael fan hyn, Ashley Evans yn deitha bob. Just, please, calmwch lawr. Just, cadw pen, cadw'r Bell. Mae'n siarad deitha bob i fynd o banicio. Wel, dyma'r 6 eisiau fel mae e'n sefyll. A'r cwestiwn mawr yw, gyda Aberystwyth yn ennill a y Dre Newydd yn ennill, ydy nhw'n gallu dal Hwlffordd efallai os bydden nhw'n aros yn seithfed? Ond yn disiwr, 10 pwynt, 10 gêm i fynd ar ôl yr holl. Felly, maen nhw eisiau chwarae nhw, oddi cartra a cartra, felly 6 pwynt. Felly, wrth gwrs, fyna, obeithio, dyna sy'n mor gyffroes efo y strwythyr yma, efo'r 7 fod safle yna, efo'r gemau ail gyflar ddiwedd y tymor. Yna lot i chwarae amdan i bob un tîm dal i fod. Da ni dal i fod yn gwybod pwy sy'n mynd lawr eto, os dyn nhw yn mynd lawr. Na, mae'n debyg bod yn y gyfarfod gyda'r gymdeithas bêl drod ar ebryll y 12fed i benderfynu beth fydd tynged y tîmoedd ar y gwaelod. Dyma Dalton at Kane Owen. Wood o'i flanau, mae'n troi am y nôl. Matty Harris a Dew Harling a Miles Davis a'r criw ddim yn cael popeth ffordd i hunain yng nghanol car. Bêl hir tuag at Snaith. I wastad yn cael Rhys Griffiths sy'n gweiddi'r cyfarwyddiadau yna am y bêl letraws at Snaith i ddefnyddio cryfder corfforol Sam Snaith, blaenwr efallai sydd yn debyg iawn i'r ffordd oedd Rhys Griffiths yn chwarae'r gêm. Ia, chwaraewyr ifanc iawn ydy Sam Snaith. Mae o'n bob tro yn aros ar ôl yn ymarfer i weithio'r i gêm Rhys ac yn aros allan efo Rhys Griffiths. Yr un beth gyda fo broblem efo mewn Rhys Griffiths ydy i amseriad o. Mae o'n mynd yna i ddian neu i hwyr. Mae eisiau cael hwnna'n iawn. Ti'n gwybod mae hwnna'n hanner y frwydr fel blaenwr. Ti'n gorfod cael ydy. Mae'n sgil, mae'n rhaid i ddysgu. A dysgu eto tan ti'n gael o'n iawn. Mae'n gallu bod yn dawel iawn mewn gemau Sam Snaith ac yna fe ddath e'r car yn erbyn y bari a bollten o ergyd sy'n ar rest y fer gol y mis. Fi jyst bod tro'n meddwl, dydy ddim yn mynd i fod yr un mwyaf mobile, symud o gwmpas. Felly, chwarae dy gryfda ta. Dal dy ddyn, dal dy dir, a wedyn dal y fel i fyny. 3 beth. Wel fe oedd y creiwr ar goedlen y parc wythnos diwetha, penniad lawr i lwybr Miles Davis. A dyna bêl letraws na eto tuag at Snaith. Cael ei giro tro hwn gan Alaric Jones. Dwi'n dal yn meddwl, Dalton ar y bêl, mae'n gweld, mae'n codi ben, mae'n gyda'r amser i chwilio am y bêl lletraws, dyna fod yn well pêl. Ti'n mysio ni dy bêl, ti'n mysio ni gorfod o bwyd ni, sa'n bwysau arno fo. Felly ti'n gorfod ti'n cael da ar y lefel yma i chwarae'r bêl i mewn i rywun. Dim jyst chwarae'n yr awyr fel tro. Jeffries yn hir trwy'n tuag at George Ieski. Dyma Wood ar y foli, ond mi oedd yn y drosedd, oedd yna gam sefyll yn erbyn Nathan Wood, dwi'n meddwl.
Georgievski oedd yn camsefyll ar y post yn bella pan oedd o'n neidio i fyny am y bel i penio yn ôl i'r dyn yma. Nath gymryd yr foli ar y gyffyrddiad cyntaf. Licio hynna, nath y chwib di mynd. Nath o'n clywed si tan hwyr, felly, ia, pam ddim. Just ymarfer bach oedd hwnna. Disgwyl tan yr un iawn wedyn. 2 funud ar 15 wedi chwarae, mae'n ddisgwr yma ym Penybont. Gyda Hwlffordd angen y fuddugoliaeth. Carnarfon ar ei holi ar neuadd y parc. Ceicona yn colli ar Barclatham. Dyma Danny Williams. Blan trod a fe fydd hi'n gic gornel gynta'r gêm i Hwlffordd. Trad cyflym gan Danny Williams. Ia, na iddyn ni sôn am cyn y gêm. Jeffries yn ei marcio fo. Edrych ymaint o agos. Edrych ymaint yn mynd jyst ar y syni draed. Cymra fi ar... Mewn ras na. Ga'n roed mawr i di. Ond Danny Williams, peth gyntaf me ar i feddwl o. Byddai'n positif. Fedra fi droi yn un. Fedra fi yrru fo'n ôl i'r cwrs Cosby. Fedra fi gael yr ergyd na. Neu'r croesiau na draws. Yn cwrs 6. Ond ennill Ciconel ei wedi. Dyw'r gêm hon heb ferwi eto. Na, mae'n dechrau. Y gic gornel gael ei chrymanu mewn, peniad pwysig, ond mae yna drosedd. A mae un o'r amddiffynwyr wedi syrthio'n lletwyth fyna i fe. Matty Harris yn y meddwl i we. Mae'r bubbles bach yn dechrau berwi fyna. Ffordd mae'n planio ar ei gefn ydy o de. Hwna'n cymryd i wyntio gyd, dwi'n siŵr. Mae fyny. A mae o'n... Mae'n oce yn ôl i draed. Diolch gadwyd, ond mae di teimlo hwnna. Ben Fawcett. Dwi'n licio Fawcett, Danny Williams, Jack Wilson ddim yn y tîm. Oedd 2 wsos arall fydden nhw fod oedd ar y cae cyn y gêm cresu fyny. Mae nhw wedi... Mae nhw'n chwarae mor ifanc, llawn egni. A ti'n yn gwybod be maen nhw'n mynd i wneud nesa. Mae nhw ar yr un donfedd fel 3. Ac am gryfdad hynna, a draws y llinell ymosod pan mae'r 3 yn y tîm. Fe wedi gweithio ti, mae Hwlffordd wedi gwneud yn well na beth o'n i'n disgwyl heb Jack Wilson. Achos gyda 8 gol, a wedi yn brif greiwr hefyd. Dyma Penybont gyda Nathan Wood. Wood yn erbyn Summerfield. Summerfield yn dal i dir. Ond cic gornel arall fydd i'r tîm cartre. Iawn ta, 10 yno. Nid yn rhywbeth ni llewis tro yma. Penybont. Owen y tro hwn mewn at y postyn agosa. Ac ar y foli Harling, mae'n cael ei chlirio. Dyma lle mae Hwlffordd yn beryglus, yn torri gyda chyflymdra. Ac oedd yna drosedd, oedd yn wir. A Cerdyn Melyn, cynta'r gêm. Cael ei ddangos, dwi'n meddwl, i Jeffries. Yeah. Dan Jeffries. Does dim rhaid ni ddeud, dim mwy pan mae'n neud hynna, herwydd gymaint o chwaraewyr allan o'i safle. Ti'n meddwl illa fysa Harling di wneud y dacl o'r amser i fyny? Dwi ddim. Oedd hi bendant yn drosedd a bendant yn gadw Melyn. Tristan Jones, chwarae yn y canol yr amddiffyn heddiw, yn lle Ricky Watts. Tancock at Summerfield rownd y gornel. Owen at Ashley Evans. Evans yn cael ei ddal gan Fawcett. Scotcher yn edrych i ryddhau Kieran Lewis. Lewis yn cael ei benni fyny, ond oedd y bêl tuag at Summerfield yn cael ei ryngipio, ond Penybont yn methu manteisio. Just cyma pwyll, efo'r bas, Wood. Mae di trio mynd am yr Hollywood yma. A mae rhaid chdi, just edrych. Dyna ni'n sgol, am mynd. Drenewydd 1, Ceicona 1, a Craig Curran sydd wedi dod â'r sgôr yn gyfatar ar Barclatham wedi Jamie Breeze roi yr obyniad ar y blaen. Yn ni am ddeud, na iddo dwi wy, os ysa Drenewydd di curo honna, a bod ti... Ni gadw ti at hwnna. A bod ti y pas.
Mae'n rhyfedd, y dre newydd wedi curo Penybont o 2-0 yn y gêm gyntaf wedi'r cyfnod clo, ac yna colli gartre yn erbyn Hwlffordd wythnos diwetha. Dalton. At Steith. Ond Keach yn colli'r bel at y postyn pellach gyda George Ajewski, ond cic gol fydd hi. Os bysa Penybont yn just cymryd parch efo'i pasio, mae gwasanaeth nhw, i safon nhw o basio i fewn i sneud ar y funud, dim digon da. Ond mae o'n ein mor dda fan hyn i peidio ni hwnna i fyny a cael un ôl yr foli ar draws. Eto, Trojewski a Dani, yn methu codi, i gynrychol i benio yna at y gol. Shepherd, lan tuag at Lewis tu ôl yr ymddiffyn, ond mae wedi tynnu ar wddwg, dwi'n meddwl, Dalton fanna. Mi oedd hi'n drosedd, ond oedd y bas yna'n hyfryd tuag ato fe. Edrycha, nath o'n mynd o'r sbio. Oedd hi weledigaeth o fanna oedd hi edrych dros di ysgwydd yn y digwyddiad cyntaf, yn y symudiad cyntaf, oedd hi gweld yr ediad gan Fawcett. Na i ddol, oce, na sbio ffor hyn, a just splitio yr amddiffyn mewn dau. Wedyn y dyn yma cael plan i droed iddi, ond Dalton yn neud digon i gael ei gorff a draws, ond Fawcett bron yn un yn ebyn un efo'r golwr. George Ajewski yn gwneud y rhediad. Hwlffordd yn ennill y bêl yn ôl cyn i Hwlffordd i chael ei gyda Harling. O, pas lacan Harling at Lewis blaen trod, ond oedd hi ddim digon cryf i ryddhau Fawcett. Yn licio'r syniad eto, oherwydd mae Penybont yn mor sgwar efo'r trin y cefn ar adega. Mae yna siawns i Fawcett a'i Danny Williams heddiw i cael lle rhwngdyn nhw. Mae Sam Mendes wedi rhoi bala ar y blaen yn erbyn y Flint. Wedi colli tair gêm diwetha. Tacl rymus fanna, y croesiad gan Harling, y peniad gan George Ajewski, y dyrniad gan Turner, ac yna... Sefyll. Wel, mae yna gam sefyll cyn i Cyn Owen cael ei ergyd i mewn. Ie, rhyw ffachia bach i fi off the cuff os ti'n licio i Penybont, so fydd chdi gyro gêm ffordd na. Ond y tîm sy'n chwarae'r pêl-droed ydi Hwlffordd. Mae Shepherd yn cael gafal ni'n ganol y cae rwan. Mae Scotcher yna. Yn just yn arwain pawb o gwmpas efo'i freichian bob man yn just trefnu. Ti jyst yn edrych i Hwlffordd i jyst rhyddhau Fawcett a Williams gyda pêl rhwng y llinellau, wyt ti? Wyt, dyna ti'n neud, o'n nhw'n mor sgwan y cefn. Ti'n ollol iawn. Mae rhaid i fi, Jeffrey sy'n sef efo mwyaf brofiad yn yr amddiffyn. Felly ti'n mynd i ddeitha Dalton a Harris, ti'n mynd i ddeitha'r ddau nhw, iawn ta, marciwch chi a na i warchod. Dyn nhw'n mynd i dyna'r ryd. Holl uchafbwyntiau'r pen wythnos nos lun am 4:30 ar sgorio. Mae goliau wedi mynd mewn sawl gêm, yn nid fan hyn eto ar stadiwm Gwener STM. Dyma Nathan Wood i Penybont at Owen. Owen yn anwybyddu Wood, yn mynd tu fewn, yn gofod troi am nôl. Evans yn oedi. Fel arfer fe, cael digon o amser ar y bêl, ond mae Hwlffordd yn gwasgu fyny ar Ashley Evans. Pêl letraws gan Jeffries eto tuag at Snaith, fe sy'n codi y peniad ymlaen, ond peniad holl bwysig nôl gan Tristan Jones. Hwna oedd y gosa. Hwna oedd y gorau i fyny rwan. Efo'r bêl o safon, Sam Snaith yn codi'n gynnar, mae fyny na mewn hofran, mewn gweld rhediad, Georgievski mewn 50 llath i ffwrdd, ond mae'n gwybod mae'n mynd i giroi. A'n lwcus yn y symudiad yna i Penybont, ymysodiad, llawn dychymig. Summerfield, ymlaen. Fawcett yn reoli a wedi amgylchynu. Mae Louis Bradford wedi ychwanegu'r drydedd ar fenthyg o'r Seintiau Newydd. Ychwanegu'r drydedd i Aberystwyth. Ie, na ni weld Sam Snaith yn curo'r peniad. Gwych gan Jones sy'n bennu nôl Tristan Jones. Mae'n anfarth o ocyn. Ac os nhw'n cael y safon ar y gwasanaeth, mynd i ddogir o bob un. Tancock. Tackle rymus. A edrych ar hwnna wan. Mae'n giroi, mae'n penio nôl, oce.
Georgievski, ond yn methu dod o hyd I Sam Snaith, Scotcher yn y fan ar lle. Dyma Corey Shepherd. Shepherd, sgwar at Summerfield. Summerfield yn mynd am y bel lawr y sianel. Y peniad tu fewn at Fawcett. Symudiad bach da arall gan Hwlffordd rhwng y chwaraewyr bach. Go iawn. Just cyd chwarae. Gwybod un yn mynd yn fyr. Wel, y peniad oedd gan Jack Williams I fewn I Fawcett yma'n hyn. Y pel I ddechrau. Yli pastio hwnna. Dim clirio I pas ydi. Dyna di'r gwaniaeth rhwng Hwlffordd a Penybont yn y munud. Mae Hwlffordd yn pasio'r bel I fyny at y blaenwyr. Lle mae Hwlffordd just... Mae'n sam gael yna, bwtio I fyny. Cain Owen sy'n cymryd pob un o'r ciciau gosod. At Nathan Wood, y cyffuriau'r gorau ganddo fe, gaeth e gyrraedd y bel. Frwydr rhynddo fe a Keach, ond Scotcher sydd yno. Scotcher yn clirio lawr y sianel. A mae'n nôl gan Harris. Mae yna wynt yn cryfhau yma ym Penybont a gweld bod y tîm cartre yn chwarae mewn i'r gwynt hynny. Ie, gweld da ni wedi cael ei wneud yn ochr y cysgod eto. O'n i'n gweld dylan Ebenezer a wedyn i George yn yr hael. Neis yn ymwneud, Eisiau cod fawr yn y lle fan hyn. Evans yn casglu. Yn ddi-sgôr yma, 8 munud ar 20 wedi chwarae. Angen gôl ar Hwlffordd. Am unrhyw o beth I gyrraedd y 6-1. Bas hir, Turner oddi ar I linell. Mae'n cael ei ddal gan Cain Owen. Dyw e ddim yn dala nôl. Mae Turner ar lawr. Mae'n I weld o'n eto rwan, oherwydd dwi'n meddwl oedd y bel yna I Cain Owen mynd amdani. A wneud Cain i'n tynnu nôl, da ni'n gwybod. Ti'n ei ddeud. Mae'n I weld... Fo jyst I glanio yna neu fir, mae o'n ofn llawio'r bel tu allan i'r cwrt Cosby, felly mae o'n glanio yna nifir ar ei gefn. Dyna be mae wedi gwneud. Mae'n gollwng y bel, herwydd mae'n meddwl. Dyna'r ffordd mae wedi brifo. Ond Cain Owen wneud dim byd o le. Mae dal ar lawr. Wel, y gol I Geicon na yn golygu bod nhw yn mynd nôl i'r brig dros dro. Y Seintiau Newydd yn ail nhw ar y blaen o gol I ddim. Y Bala ar y blaen o gol I ddim yn erbyn y Flint. Ac wrth gwrs, a dim goliau eto yma ym Penybont na chwaith rhwng y Met a'r Bari. Ia, a pan ti'n meddwl amdano fo, tra mae'n un gol I ddim yn y Seintiau Newydd. Mae gen y siawns o Gynarfon bod yn ôl I mewn i'r gêm yna, ond pwynt maen nhw angen I sefydlu yna yn y chweched safle. Felly sy'r gêm yma, ddim yn meddwl dim byd. Os na sa Hwlffordd yn curo dair gol. Ie, Rhys Griffiths yn cael cyfle fan hyn I sgwrsio gyda'i dîm tra bod Matthew Turner o Hwlffordd yn derbyn triniaeth oddi wrth yr ymgyleddwr. A ni wedi gweld 2 chwaraewr nawr yn syrthio i'r llawr yn drwm. A dyna ti canlyniad y ceiau. Artiffisio yma nhw. Ie, nas y Cynarfon gorfod curo yn y Seintiau Newydd bysa. Dyna pam yn unig ffordd. Rhys Griffiths I fel cynlliad o goliau mae dîm wedi sgorio tymor hyn. A fo un o'r prif sgorwyr gorau erioed yn y uwchgyngor yng Nghymru. Rheolwyr yn cael cyfle fan hyn I drafod gyda'i tîmoedd. Angen gôl ar y gŵr yma o ran Wayne Jones. Hanner awr wedi chwarae yma ym Penybont. Nawr fe sonio ni am gôl yn y Seintiau Newydd. A dyma'r croesiad at Blaine Hudson sy'n I ffenio I lawr a rhoi'r Seintiau ar y blaen. Gôl sy'n golygu byddai gôl fan hyn I Hwlffordd yn codi nhw i'r chweched safle. Ar drail y cofis. Mae hwn yn newyddion gwael I Hwlffordd. Matthew Turner. Wel, golwr bach mor ifanc, mor ar fenthyg o Leeds, rhaid cofio, mae wedi cael tymor da iawn hyd yn hyn, ond mae hwn yn olygfa trist o ran Matthew Turner.
Mae yna eilydd o geidwad ar y fainc, Wojciech Gaida. Ie, dwi'n edrych fel mae wedi datgymalu i ysgwydd efalla. A mae hynna i golwr yn broblem mawr oherwydd mae'n defnyddio i sgwydda gymaint i freichia. Gyda'r oedi yn y chwarae, fe ni lawr at Owain Tudur-Jones. Owain, dy argraffiadau di o'r gêm hyd yn hyn? Ie, mae wedi bod yn gêm ddiddorol dros ben yn dod. Dau dîm sydd yn ceisio chwarae'r bel ar y llawr, a'r Hwlffordd jyst yn edrych mor fygythiol drwy wrth ymosod. A wedyn Penybont, bod nhw'n licio chwarae'r bel a defnyddio boes fel Miles Davies, pan maen nhw'n mynd yn hirach tuag at y cawr Sam Snaith. Dyna dwi'n meddwl, dyna pryd maen nhw yn achosi y mwyafrif o'r problemau i amddiffyn yr Hwlffordd, ond dwi'n meddwl fydd yr Hwlffordd efallai rwan yn cael rhyw seibiant bach yn derbyn y neges fod Caernarfon ar ei hôl i, fod hi yn bron a bod yn ei dwylo nhw. Os gawn nhw gol, fydden ni'n disgwyl fel mae'r gêm yn mynd ymlaen, gweld yr ymwelwyr yn pwyso chydig bach yn fwy i geisio gael yr gol holl bwysig na. Nathon ni newid channel i Miami Vice, neu beth yma. O'n i'n meddwl, dyle fe fod rhywle fel Monaco na rhywle fel. Ond i fod o ddifri am funud, Wojciech Gaida sydd yn dod i'r maes i gymryd lle Matthew Turner, sy'n hynod o drist. 22 mlwydd oed yw Wojciech Gaida, yn wreiddiol o Wlad Pwyl, ond yn Americanwr. Wedi chwarae 7 gêm i Hwlffordd y tymor hwn yn ildio 10 gol, 2 llechen lan. So Wojciech Gaida ymlaen, Matthew Turner, ni'n dymuno gwellad buan i Turner. Wayne Jones, rhaid i reiti iddo fo am ffeintio'r chwaraewyr yma. Evans, gic fanna. Gan Lewis Harling, cicin unlle. Dyna ydi stori Penybont yn y hanner cyntaf yma. Mae'n rhaid i basio'r bel, dim jyst clirioi, i pasio'n unlla fel ti'n deud. Jyst cyn mwy amser, gynnwch chi mwy amser na ti'n meddwl. Jyst neud siŵr bod chdi ffeindio'r amser ta, a pasio'n well. Ni wedi siarad am nerfusrwydd yn chwarae Penybont, ond mae yna ansicrwydd hefyd. Falle, odyn nhw'n mynd amdani, ydyn nhw ddim. Fel ti'n gweud, maen nhw'n codi'r bel yn uchel i'r awyr yn gobeithio am y briwsion. Ie, maen nhw yn mynd amdani, oherwydd y ffordd maen nhw'n mynd yn uniongyrchol bob tro. Ond sa fi ddicio, os dyn nhw'n mynd yn uniongyrchol, cynnu fi'n broblem. Ond fel da ni'n neud efo Cymru fel pan mae Keith Moore ar y cae, taro'r pasio i benno. Dim jyst clirio y bel i benno, pasio i benno. Dyma chwaraewr ni bron ddim wedi enwi yn yr hanner yma, sef Miles Davies, sydd fel arfer yn gallu bod mor fygythiol. Allan ar y dde heddiw. Ie, mae wedi bod yn chwarae yn y canol. Wedi bod yn chwarae'n ddylanwadol yn y canol, ond Ashley Morris fanna'n clirion yn syth ar Danny Williams. Mas rhyngddo fe a Dalton. Williams angen cymorth. Mae'n i'n clywed fyna un y ddau o scouts o glwbiau proffesiynol yn Lloegr yma i wylio Miles Davies heddiw. Mae yna glybiau yn ei wylio fe. Oedd Mark Jones sydd ar y bwtwm coch gyda ni yn dweud bod yna sawl tîm yn edrych arno fe. Y chwaraewr mor ymryddawn yn gallu chwarae mewn sawl safle, ond cael tymor disglair iawn. Mae'n gydradd brif sgoriwr gyda Lewis Harling. A mae'n 2-20 hefyd ydi, mae'n oed ar ei ochr o. Ond sa fo'n gorfod symud yn y flwyddyn y 2 nesaf yma, os mae sa fo'n symud i lefel uwch na uwch Gwener yng Nghymru. Wel, os ydy Danny Williams wedi tynnu llinyn y gar yn ychwanegol i golli'r gol geidwad Matthew Turner, mae'n troi mewn i brynawn hyn llefus i Hwlffordd. Dim yn edrych yn dda. Ti'n meddwl, fe'n trio sodlu i mae o de. Fe'n trio sodlu, a ti'n mynd gweld fel arfer llunyn y gar yn mynd fel yna, ond dyna sydd wedi mynd. Mae yna rhywbeth wrth o sodlu wedi tynnu un o'r fibers na yn tu ôl i'w goes. Sori, yn gwybod beth fibers o Gymraeg. Cian Owen. Kieran Lewis sydd yn ennill cigrydd i Hwlffordd.
cyfle cyntaf efallai o'r prynhawn iddyn nhw daflu'r bêl mewn i'r cwrt Cosby. Ond yn drosedd. Ashley Evans ar drosedd. Keach, debyg i Cyn Owen yn ei chrymanu ddim mewn. Scotcher, tuag at Tancock. Penybont yn clirio, ond Snaith yn ildio'r meddiant eto yn rhwydd iawn. Hyn yma bod am mynd amdani. Williams nôl ar y ca, ond dwi'n credu bod yr ergyd nad yn gwneud lot o les iddo fe chwaith. Mae'n jyst gafel yn ei trwy amser, dydy. Dwi'n mynd i wneud o'n waith. Wel, wedi colli Jack Wilson ag 8 gol, a byddai'n colli Danny Williams y chwbl. Wel, bydde Wayne Jones, bydde trwbl dydyn. Wel, ydy o'n anghywiriadol ar y car. Os da chi'n yn y gar ydy o, os gyda fo rupture yna rwan, bydda chdi ti'n edrych ar mis. Os da'n os da di'n torri reit y draws, a wneud o'n waith pan mae'n aros yn y cae, mae'n am 3-4 mis. Ni'n gweld chwaraewyr profiadol, unwaith mae rhywbeth fel a'n digwydd, maen nhw'n dod oddi ar y ca. Mae Danny Williams yn rhyw 20 o diwe, ond dyma'r bêl hir, y peniad yn glir gan Dol, gan Matty Harris. A fe fydd hi'n dafliad i Hwlffordd, reit o'n blaenau ni fan hyn, Summerfield. Owen, Don hir, Snaith yn codi yn cael ei giro nawr gan Tristan Jones. Geith e ail gyfle. Dalton eto mewn i'r gwynt. Os rhywbeth, Malcolm, mae doi dîm yn canslo un allan o fan hyn. Nath ni sôn am ddechrau'r gêm pan yna'n mynd i ddigwydd. Ond dwi'n jyst edrych am mae Scotcher, mae Shepherd. Mae nhw wedi gadael i marc tipyn bach yn ganol y cae. Dwi'n meddwl ti wedi deud llawer o Harling a Wood, faint o ddylanwad, neu faint mae nhw wedi wneud i cael Penybont i fewn i'r gêm a cadw'r fel a neu beth digwydd dim byd creadigol. Hwlffordd yn adeiladu o'r cefn. Dyma Cameron Keach at Fawcett, a Dalton yn cymryd cyfrifoldeb i glirio, ond mi oedd yna gam sefyll yn erbyn Fawcett. Dwi ddim yn gwybod os di Williams yn mynd i aros Williams yn mynd i aros ar y cae, ddim yn siŵr. Beth ti'n meddwl, Mark, sy'n agosau at yr hanner, byddai'n beth mae Rhys Griffiths a Wayne Jones yn gallu neud efallai newid i tîmau mwyn cael y gorau allan o'r 11 sy'n ar y ca? Wel, ti'n edrych ar y faingil Hwlffordd, mae'n 4 sy'n ganol. Maen nhw wedi defnyddio'r golwr yn barod. Ti'n edrych mae gynno Rhys Griffiths sy'n ddau does, ond newid siap y tîm. Ond dydy, cofia, pen y goed dim angen y 3 pwynt. Pwynt maen nhw angen. Felly, mae fyny Hwlffordd newid be maen nhw'n wneud. Dwi'n jyst meddwl o'r chwaraewys ar y cae, a fysa nhw'n mynd i mynd 4-4-2. Hir eto at Snaith, mae'n cael y peniad lawr at Wood, a mynd y cwlt Cosby, mynd ar draws. Bas yn un llac at Harling. A Harling yn achub pethau. Jeffries, Wood yng nghanol ca, heibio i Shepherd. Trio i flanau. Y rhediad gan Miles Davies, y cyffyrddiad cyntaf yn hyfryd. Ond yn mynd bant oddi wrth y gol. Ac mae wedi dod oddi ar Davies am dafliad i Hwlffordd. Ond y tro gyntaf ni wedi gweld e. Ie, a'n rhedeg i mewn i'r ardal yna'r cae. Morris, gofod codi i glirio, pwysgodd y bêl gyntaf Harris sydd yno i Penybont at Evans. Llain y ffydd munud tan yr hanner yn ddi-sgôr yma
ym Penybont. Caernarfon ar ei hôl i. Evans yn ceisio ryddhau Davies, ond mae yna gam sefyll. Unwaith eto ddim yn seri rhediadau digon da. Sorry Mike, torri dros. Mae'r syniad ydy'n cywir. Ond ydy'r bas ddim ar. Mae'n gorfod bod yn berffaith o bas efo'r pwysau yma na rwan. Mae'n dal nhw jyst cadw'r bel. Maen nhw wedi methu'r cyfla pan oedd Miles Davies wneud y rediad i ddechrau. Sa bel wedi cael i ryddhau adag hynny. Sa'n fwy o fwlch iddo fo gyrraedd y bel. Ond pan ti'n oedio eiliad, wedyn di'r bwlch ddim yna ddim mwy. Uchelbwyntiau clwb rygbi o Zeeland Newydd. No Sil am 10 o'r gloch ar S4C. Sut ti'n gweud hwnna, Mal? E o te ar eo. Roa. Chi ddangos y... Hwna berffaith. Wood. Dafliad i Hwlffordd. Cameron Keach yn ennill. Y tafliad i'w dîm. Mae'n mynd i fod yn gêm, de Mike. Da ni chwilio am moment. Moment gan un o'r chwaraewyr efo'r gallu i sgorio clincar. Ti'n edrych ar dy Harlings, ti'n edrych ar dy Fawcett's. Dwi'n mwyn gwybod amdani Williams ar ydw ddim yn gant y cant dim mwy. Dwi'n gwybod mae'n styd o bara yn y gêm. Ond ti'n edrych ar Shepherd, ti'n edrych ar Scotcher. Shepherd oedd ar bel ymlaen, ond mae'n rwy bell i bawb. Jones yn cymeradwyo i dîm, achos maen nhw'n ceisio cadw'r bel ar y llawr. Penderfyniad diddorol gan y clwb Malcolm i benderfynu ddim i fynd am drwydded Ewropeaidd. Ie, dwi'n deall hollol pam. Dyn nhw'n barod eto. Maen nhw'n clwb sy'n datblygu tymor gyntaf yn yr gyngred. Dwi'n gyrraedd y 6 uchaf tro yma. Dwi'n gwybod mae'n neud i fi fach ysmonach o ystwythyr cyffroes sy'n ganddo ni yma yng Nghymru. Ond dwi'n dall i penderfyniad nhw hefyd. A'r clwb yn dweud i bod nhw'n driw i Wayne Jones. Maen nhw ddim eisiau dod a fforddwr arall i mewn i'r clwb. Ie, a dwi'n meddwl, dwi'n teimlo hefyd, dyn nhw'n eisiau bod fel oedden nhw yn y gorffennol yn flas yn y pan. Maen nhw yma i aros tro yma, maen nhw sy'n neud o ffordd iawn. Wood i Penybont, blaen at Cyn Owen, rhediad da gan y capten, a fe'n illithe gic gornel arall. A dyna'r bygythiadau mwyaf ni wedi cael oddi wrth y tîm cartre yn yr hanner gyntaf yma. Wel, mae gol fod tro new i gema. Mae gol yn cymryd yn eiliad. Mond dipyn bach mwy o hynny sy'n ar ôl yn hanner cyntaf yma. Oes na gyfle ar ôl i Penygoed. Fydd tipyn o amser yn cael ei ychwanegu ar ddiwedd yr hanner oherwydd yr anaf na i Matthew Turner. Owen, y capten. At y postyn pella, peniad rhydd! Ac o'i mewn heibio i gaida. A Sam Snaith, y cawr, sy'n rhoi'r tîm cartre ar y blaen i drydedd gol o'r tymor. Ond oedd neb yn agos ato fe. Yn codi fel eog yn ei ffenio i lawr. A gaida ddim yn cael gafel yn ddi. Y tîm cartre ar y blaen. Mae'n gret o beniad i'r postyn pella. Edrycha, ti'n hollol iawn. Ti'n edrych lle mae'r amddiffynwyr, lle mae Jeffrey, lle mae... Alec Jones ydy'n un sy'n agosau iddo fo, mae'n rhaid fod yn agosach fel hynny. Ond mae Sam yn mesur hediad y bel. Mae'n gwybod mae'n mynd i gyro'r peniad, oherwydd mae'r momentum ganddo fo i neidio yn uwch na Jones ar y postyn pella mae fyny. Ond y beth pwysig mae'n neud i penio i lawr ac i chyfeirio i gornel y rwyd. Golwr cael ei law iddi, ond dwi'n stopio hi. Newyddion da i Gaernarfon, Penybont 1, Hwlffordd dim. Yn yr amser sydd wedi cael ei ganiatáu am anafiadau ar ddiwedd y gêm. Ond Alaric Jones yn araf i ymateb, Snaith yn codi'n wych ac yn rhoi'r tîm cartre ar y blaen. Mae'n gweithio mor galad trwy'r wythnos ar gicio gornel, tafliadau hir. Gwybod faint o bwysig ydyn nhw i sgorio gols. Tristan Jones nôl at gaida.
6 munud wedi ychwanegu ar ddiwedd yr hanner yma. Kane Owen. Ac unwaith eto Hwlffordd yn ildio o giciau gosod. Mi oedd yna drosedd yna ar Miles Davies. Oedd Summerfield, ia. Na ci sioedd o. Reit ar ei draws o. Miles yn curo'r peniad. Oedd e fyny na'n gynnar. Siawns arall i'n rhoi'r bel yma yn y cwrs Cosby. Maen nhw ar i fyny rwan neu i sgorio llawn hyder. Maen nhw'n chwilio mynd arall cyn yr egwyl. Ti'n bod, beth sy'n mynd i digwydd y fama di wneud Hwlffordd hollol allan o'r gêm efo gol arall yma. Sut mae pethau mynd i troi yn gêm bêl-droed mewn 3-4 munud. Hanner cyfleoedd yn unig os o gwbl mae Hwlffordd wedi cael. A maen nhw'n cael eu cosbi fan hyn ar ddiwedd yr hanner. Y gic gornel gan Kane Owen yn cael ei ffenio i'r rwyd gan Snaith. Mae Wood a Kane Owen dros y bêl. Owen sydd â hi. Snaith eto yn rhydd. Ond mi oedd yna drosedd y tro hwn. Ie, Georgeski yn ddim iawn tu ôl i Snaith. Ond mae'n andros o beniaid sti. Y gol, mae hon ydy'r cicrydd yma. Edrych at Georgeski jyst yn plygu dros yr amddiffynwr. Ond y gol i hun, mae'n andros o beniad i lawr i'r gornel dydi. Ti'n penio, dyna di'r rheol enni wedde. Tan ti'n tynnu fyny, penio i lawr rhyw dro. Ond mae o'n cyfeirio hefyd i'r gornel, mae'n anoddach wedyn. Fel na Daniel James i Gymru nos o'r blaen. O'n i'n mynd i gymaru ddi gyda peniad Daniel James, ddeud y gwir. A hefyd, o ran gic gornel, mae Hwlffordd yn neb ar y postyn. Ia, dwi yn un y fforddi. Ond dwi yn fforddi. Bob tro, y ddau am ddiffynwr gwyth o dde ar y post i fi. Owen, nôl at Dalton. Penybont yn llawer mwy cyffyrddus nawr bod nhw ar y blaen a wedi cael y gol bwysig na. Wood yn gryf yn y dacl. Sgwar at Ashley Evans. Davies wrth i ymyle. Yw ar y 4 o'r 6 sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd yr hanner. Penybont digon hapus nawr i redeg y cloc na lawr. Carnarfon ar ei holi yn y seintiau newydd. Gol Blaine Hudson yn gwahanu'r tîmoedd. Ac iddyn nhw fod ar ei holi. Mae gol Snaith yn golygu. Fydden nhw yn aros yn y 6 ucha. Rhyfad, ia. Rhyfad, ni'n gweld o'r tîm di. Penybont rwan. Awp sy'r bel. Mae fel pwysau mawr wedi codi oddi ar y sgwyddau bechgyn sy'n gwisgo glas fan hyn. Popeth alle fod wedi mynd o'i le, Malcolm, i Hwlffordd yn y hanner cynta yma. Do, golli'r golwr yn gollad mawr o wedyn Danny Williams ddim 100%, mae'n wbeth ddim yn iawn o fo, ydyn nhw'n mynd i ddal i chwarae fo'n yr ail hanner lle mae'n 10 gêm dal i fynd ar ôl yr holl wythnos yma. Dalton yn uchel at Georgievski. Paslac gan Tancock. Owen. Cweit yn siŵr beth oedd e am wneud fanna. Eisiau codi dros y golwr oedd e. Eiliadau'n weddill ar y ddiwedd yr hanner. A dyna chwiban Dean John. Kane Owen i groesiad yn cael ei ffenio i'r rwyd. I Sam Snaith i drydydd o'r tymor yn ei ffenio i lawr yn curo Gaida yn y gol. Gaida ar y ca oherwydd bod Matthew Turner wedi anafu. Mae popeth all mynd o'i le, wedi mynd o'i le i Hwlffordd ac ar hyn o bryd Carnarfon a Penybont fydd yn aros yn y 6 ucha. Ar yr hanner, Penybont 1, Hwlffordd 0. O, mae gan hon ddyfodol disglair.
Dyna i chi waith tîm arbennig. Y gêm ola cyn y toriad yn y tymor. Mae rhaid i Hwlffordd ennill i gael gobeith o gyrraedd y 6 ucha. Mae nhw ar ei hôl hi. Sam Snaith wedi taro i ni ddim i Penybont yw i ar yr egwyl. A mae'n gynlyniad sy'n golygu fel mae pethau'n sefyll, o pethau'n aros, fel maen nhw'n sefyll gyda Penybont a Carnarfon yn sicrhau lle yn y 6 ucha gan bod, bod Carnarfon yn colli yn efo'n y Seintiau Newydd. Owain Tudur Jones sy'n gyda fi, wedi bod yn mwynhau'r heilwen a mwynhau'r hanner cynta a mwynhau'r gol beth am hon. Sam Snaith yn taro. Mae'n anodd i fethu ond mae'n amddiffyn i fethu Yndi, ac hefyd yn anodd i farcio fo, oherwydd mae Sam Snaith yn sylweddoli bod yna chydig bach o fwlch. Mae'n bel safonol, ond jyst rhoi dim mewn ardal peryglus yn fwy na dim. Ac Sam Snaith yn cyrraedd y bel, cysylltiad da, a fydd y golgeidwad yn teimlo sef wedi gallu gwneud chydig bach yn well. Oherwydd da ni'n gweld y symudiad yma na, bron a bod bod o'n camu i fewn i'r gol cyn gorfod dod yn ôl allan i stopio'r bel. Ond mae'r hael efallai yn ei lygyd o hefyd, jyst i roi rhyw esgus fach. Dwi'n sefyll fan yn trio siarad â chi, mae'r hael yn ei llyged i. Mae'n ffactor falle, mae Mark Jones sy'n sylwebu ar y bottom coch di'r draw yn grediniol bod y hael yn ffactor. Yw hwnna'n esgus i golgeidwad? O na, mae'n reswm, ond yn amlwg dros y blynyddoedd, da ni'n gweld lot o golgeidwad yn gwisgo hetia a bethau. Doedd o'n dod ar y cael penderfynu nad oedd am wneud hynna. Yn bendant mae'n gallu effeithio, ond wedyn ar ôl ildio, os ti'n deud hynna, mae o i glywed fel esgus yn anffodus. Ydy, yn bendant. A mi oedd na anaf di bod, eilydd oedd Gaida yn y gol, Turner wedi cael ei anafu, felly dim llawer yn mynd yn iawn i Hwlffordd prawn yma. Na, yn anffodus, ar dyn ifanc Turner ar benthyg o Leeds, sydd wedi cael tymor da, chwarae teg, oedd o'n dod allan, cael ei ddwy lawr y bel, jyst glanio mor gas, mae o'n un anghyffyrddus dros ben, glanio ar ei glin, ydy o'n bang ar ei ben, chydig bach o bob dim, dwi'n meddwl, ac yn amlwg mae mewn cryn dipyn o boen. Ac o bosib bod hynna wedyn wedi effeithio pethau tra ddoth y gig gornel dod i fewn teg at y gol. Mae tipyn o waith, tipyn o fynydd yn ddringo nawr. Yn gallu gwneud ni sut mae Hwlffordd yn dod nôl mewn i hon. Gan gofio, mae Carnarfon yn colli yn y Seintiau, tasen nhw yn ennill, mi fydden nhw yn gallu cyrraedd yr hanner ucha. Ie, mae gen nhw lot o waith i wneud rwan. Mae nhw wedi chwarae pêl-droed golew, mae nhw wedi edrych yn eitha siarp, ond Ashley Morris yn gol Penybont, mae wedi cael hanner digon tawel. Fawr o ddim i wneud iddo fo. Felly mae rhaid iddyn nhw'n wneud yn siŵr bod nhw'n cael y bel i fewn i'r cwrt Cosby yn fwy aml mwyn cario chydig bach mwy o fygythiad. O'n i sôn bod Carnarfon yn colli, dyma'r gol yn y gêm na yn y Seintiau Newydd. A Blaine Hudson sydd wedi sgorio i'r Seintiau Newydd yn y gêm yma. 8 munud yn unig, lot o goliad i mewn mewn yn gynnar yn uwch gyngrau'r Cymru pnawn yma. A'r sgorio ar y hanner yn y gêm eraill i chi. Aberystwyth wedi cael pnawn i'w gofio. Dim ymheuaeth am hynny, maen nhw'n taro tair nefyn derbyddo'n cefn, ond tu ar brig wedyn y Seintiau'n ennill. Cei Conna'n gyfartal yr un o Dre Newydd, Jamie Breeze yn oed Dre Newydd ar y blaen ar ôl 2 munud, Craig Curran yn taro nôl, y bala ar y blaen yn efo'n y Fflint, Lasana Mendes. Dyma fel mae'n sefyll, ni wedi trafod yr hanner ucha, tipyn Owain, ond tu ar brig, popeth ni digwydd tymor yma. Seintiau di newid i'r rheolwr, ni'n disgwyl cyhoeddiad heddi am pwy sy'n cymryd drosodd yna. Mae dal yn agos dros ben ar y brig. Yndi, agos iawn, ac da ni'n disgwyl bod hyn yn mynd i barhau. Y gêm Seintiau Newydd yn colli yn Hwlffordd, ydyn nhw'n mynd i sbio nôl ar y gêm yna, a meddwl mae hynna wedi'n costio ni tuag at diwedd y tymor. Mae mor ddifur drwy gydol y gyngrair i gyd, yn enwedig i weld pwy fydd yn mynd ar tlws erbyn diwedd y tymor. Ie, a fel na mai ar hyn o bryd. O ran y tabl, fan hyn, un gol sydd yn ddi, a fel mae pethau'n sefyll, eich atgoffa chi, bydd Penybont yn sicrhau lle yn yr hanner ucha a Caernarfon hefyd. Gawn ni weld os bydd pethau newid rhwng nawr a'r chwiban ola. Dewch yn ôl ato ni ar gyfer yr ail hanner fan hyn ar S4C. Mae hi'n bendant wedi gadael ei marc ar y gêm.
Oh, mae hon yn mynd I gyrraedd y brig. Croeso nôl, mae'n bnawn braf hamddenol fan hyn Penybont. Penybont yn cwrdd â Hwlffordd yn uwch gyngor Cymru JD a tîm cartre ar y blaen o gol I ddim lot fawr o bêl-drod I ddod penwythnos yma. A dros y dyddiau nesaf, mwy o sgorio nos Fercher, cofiwch am hwnna hefyd yn unol i'r tîm sylwebu. Fel mae ar hyn o bryd, Penybont a Chanarfon yn sicrhau'r ddau lle ola yn yr hanner ucha. Geith Malcolm Allen a Mike Davies siarad lot mwy o sydwyr na fi. Diolch Dylan. Un gol yn gwahanu'r tîmoedd ar yr hanner. Gol Sam Snaith. Ar drothwy'r hanner, peniad lawr heibio I Gaida yn y gol. A Wojciech Gaida rhwng y pist I Hwlffordd. Oherwydd bod Matthew Turner drian wedi anafu a newyddion yn torri I fod wedi torri ysgwydd yn y digwyddiad. Felly ni gyd yn dymuno'n dda I Matthew Turner. Newyddion drwg iddo fe ar fenthyg o Leeds United. Malcolm wedi creu argraff yn yr uwch gyngor y tymor hwn. Go iawn, wedi creu safon iddo fo hyn a dangos mwy na ffach o potensial sy'n ganddo fo yn ei yrfa. A na ddeud hyn, unrhyw chwaraewr ifanc yn cael anaf mor ddifrifol a hyn, ti'n dod allan o'n I fo cymeriad lot gryfach. Ac geith o y llawdriniaeth gorau, geith o edrych ar ôl gorau efo clwb yn y Premiership yn yr gyngor Leeds United yn Lloegr. Miles Davis. Edrych ymlaen gweld o'n dod yn ôl. Derbyn y bêl yn ôl. Ond yna Kane Owen. Owen ar y drod chwyth yna at y postyn pella eto tuag at Snaith, ond mae'n rhy bell I bawb y tro hwn. Sam Snaith, tair gol iddo fe y tymor hwn. Gol I ennill y gêm yn erbyn Drenewydd, yn erbyn y Bari, a'r hyn heddiw yn rhoi I dîm ar y blaen yn erbyn Hwlffordd. Felly dyna welon ni efo'r croesiad yna'n dod I fewn yn y eiliadau dwytha yna wan. Efo amseriad Sam Snaith, oedd o yn y cwrs Cosby, ne, oedd o dynio tu mewn i'r croesiad doedd. Dyna be mae Rhys Griffiths yn fel am amseriad, aros allan o'r cwrs chwech, tan yr eiliad dwytha yna. Fel nes ti fo'r gol, wedyn ti cyrraedd o mae'r bêl yn cyrraedd, dim cyn, a dim ar ôl. Wel, y newyddion da I Hwlffordd yw bod Danny Williams dal ar y ca, ond I pawb yn meddwl I fod wedi tynnu llun yn y gar ar ddiwedd yr hanner cynta. Mae dal ar y ca I dîm Wayne Jones, sydd angen o leia 2 gol nawr I sicrhau lle yn y chwech ucha. Mae gan Wojciech Gaida. Ia, newid system dipyn bach I Penybont, efo 4 yn y cefn, maen nhw wedi mynd 5 ar draws ganol cae rwan a Sneid yn arwain y llinell blaen ar ben ei hun. Shepherd yn codi yn colli'r bêl, a dyma Kane Owen. Owen yn nghanol ca nawr. Mae wedi symud I fewn I hwnna. Ac Nathan Wood. Wood, y bas letraws tuag at Snaith, ond mae'n rhy bell I bawb, a mae'r dacteg yn un amlwg yn dweud. Yndi, a dwi'n meddwl mae'n un da. Herwydd maen nhw eisiau gwneud siŵr bod Kane Owen ddim yn bell o scotcher. Ac ydyn yma Shepherd, y ddau nhw, pan oedd Hwlffordd efo cyfnodau yn yr hanner cyntaf na pan gydnw I siar o'r gêm y ddau nawr yn redag y sioe. Scotcher, y bas i'r tuag at Fawcett. Fawcett ychydig o lwc, mae mewn fan hyn. Fawcett yn edrych am y bêl sgwar at Williams. Ac yn yr eiliad yna, y cyfle'n cael ei golli, Malcolm. Wel, Mal Davies oedd y dyn, sti. Mi ddetodd o I fewn da. Oedd o'n ymwybodol o'r perig. Ac oedd o yna yn neud y dacl holl bwysig na cadw lygad ar y bel. Dwi dal I ddeud na Fawcett llawio hwnna ar ei ffordd drwadd efo'r bas. Ryan Brobel wedi dyblu mantais y seintiau newydd ar neuadd y parc. Felly, mae'n rhwydd fan hyn I Hwlffordd, 2 gol, a byddan nhw yn y chwech ucha. Malcolm. Ydw'n llawio fan hyn, ydy. Dwi'n nath o lawio fan y Fawcett. Gath o I byn bach o lwc, felly maen nhw'r tu ôl efo ar y rongl oedd o'n methu gweld ti na gydafarnwr. Dean John a wedyn. Unwaith, dwi'n meddwl nath o llawer yna anghywir. Oedd o'n methu chwarae'r bêl yn gynt.
Ella dyle wedi just twych yn mynd am y gol, a wedyn tynnu nôl. O'n i'n meddwl bod e'n do i feddwl, o ddim yn ei basio at Williams neu o ddim yn ei gymryd ergyd. Ella twyllo mewn ergyd, tynnu nôl wedyn i dy bas, ella sy'n bod yn... Ella i fi bach hawddach iddo fo. Owen, at Snaith. Snaith yn bygwth codi, ond mae'n gyda gol i Hwlffordd. Wel, os di'n aros fel hyn, a Penybont yn cyrraedd y 6 ucha, dwi'n gwybod sydd nhw'n neud hynna fi, Mike. Wel, fel mae'n digwydd nawr, fydden nhw, os bydde'r sgoriau'n aros fel ma'n nhw, chys di sgori yw rhwng Met a'r Bari, bydden nhw'n codi uwch ben y Bari. A gyda o leia nawr, 4 clwb, Welcome, yn mynd i Ewrop. Jeffries, yn cleia ar y dda fanna. Do. Jessica dwy ben, de, fel am ddiffynwr. Ti'n gwybod llawar o ddiffynwyr, beth sy'n nhw wedi gwneud yma, fel reol ydi just cicio i ffwrdd. Cicio yn rwla. Dim bo. Wood yn hir. Georgievski. Cai mewn ar y bel, ond Gaida yn cael gafel yn ddi. Na beth oddi, chi'n gweud un peth am rhywbeth arall yn digwydd. A ddech chi'n gwybod. Met Caerdydd dim, y Bari 1, felly y Bari ar y blaen, a nhw'n nawr yn mynd uwch ben Penybont ar hyn o bryd. Ac mae Hwlffordd efo cic-on nawr. Mae yna lot o newidiadau mynd i ddod, mae yna 20 amser i fynd. 20 munud. Nat Jarvis, dwi'n credu oedd gol i'r Bari. Byddai'n chwarae St Kitts yn Nevis yn Cwpan y Byd wythnos hon. At y postyn pella, gan Hwlffordd yn cael ei chlirio. Tancock i Hwlffordd, ydy'n gallu troi, a di wir Fawcett yn codi. A Millicwr Cosby, Harling ar ôl beniad. Cicosan gan Shepherd, mae'n cael ei chlirio nôl eto. Jeffries yn ei tharo yn erbyn. Fawcett y bel yn cael ei chlirio ymhell lawr y ca. Os bysa Hwlffordd yn sgorio sa pethau diddorol bysa. Mae nhw angen ennill gofio. Wel, ysgorio nhw 2 yn y dre newydd, a pwy fydd wedi priffwydo'r sgôr yna wrthnos diwetha. Mae'n rhywbeth bosibl. Bas hir. Anthony Kay wedi dyblu mantais y bala yn erbyn y Flint. Edrych fel buddigoliaeth. Yn gyntaf mewn 4 gêm. Tîm Colin Caton. Tafliad felly i Hwlffordd, pen pella. Summerfield, cyn chwaraewr fan hyn yn Penybont, yn ystod i yrfa. Lawr o'r asgell, chwilio am Lewis. Lewis, cuddio'r bel, 2 o'i gwmpas e. Cael tafliad pellach, pen pellach. Cwn y taclis gan Penybont i ddod allan o'r gornel yma. Dalton y bas hir eto yn chwilio am Snaith, ond amddiffyn Hwlffordd yn sefyll yn gadarn a'r frwydr canol can cael ei hennill gan Harling. A mae'n drosedd gan Shepherd. Shepherd yn ymateb. A'r ddoi yn mynd yn ben-ben fan hyn. Angen Dean John i gwahanu nhw. Bydd angen Gair fan hyn. Gair i gall i Corey Shepherd. Y 2 rhif 8. Yn i weld fan hyn, wan. Mae Harling ar y bel. Shepherd yn i'w daclo. Nerthol. A wedyn mae'n cael ei facliad. Dau chwaraewr corfforol cystadleuol. Ti'n mynd cael wneud hynna yn y gêm modern. Bel i'r canol, Jeffries i fyny o'r cefn. Cic dros y sgwedd yn erbyn y barabediad gwych gan Gaida. Wel, Penybont o fewn trwch blewyn i ddyblu mantais. Snaith ar ergyd. Ja, maen nhw jyst taflu'r fel i fewn yna di, a maen nhw'n cael difyr bach o look ma steid yn cael ei cyffyrddiad. Mae'n gwybod union beth mae eisiau gwneud. Mae o'n cynnyrchu hi, a mae'r arbediad yn ei campus tro yna. Ti yn eich disgwyl wneud yr arbediad, oherwydd mae'n agos iddo fo. Ond mae'n dal gwrdd wneud ti, oherwydd mae'n dod
efo pwer tu ôl i'n ergyd. Gret o sgil gan styd am ddyn anfarth i reoli hwnna dros di ysgwyd. Pan ti'n bod acos i'r gol, dwi'n meddwl mae'n lot hawddach, ond mae o'n, os rhywbeth, mae gael yn ergyd i fewn rhy lan. Mae eisiau rhyw misgiw bach am yna i fynd i o'n i gornel. Mae'n ironic braidd oherwydd y cic dros ysgwydd Dalton yn ddigon i gael gol agoriadol y tro diwethaf i'r ddau dîm gwrdd, ond mae yna ddigwyddiad wedi bod fan hyn, a dwi'n meddwl taw Kane Owen sy'n derbyn Cerdyn Melin. Georgievski oedd ar drosedd. Ie. Fewn yn hwyr fan hyn, gan i weld. A ti'n gwybod be, mae di sartan i droed o ddim bach, ond dwi'n meddwl bod o'n daco fler o gwbl. Di amseriad o. Na, mae'n di droed ar ei droed o. Damwain di hynna, a fe o'n just troi o'n mynd am y bloc efo'i droed e. Melin felly i Georgievski. A Rhys Griffiths wedi cael Cerdyn Melin am ymateb. Am ddadle fan hyn gyda Dean John. David. Rhys Griffiths, Melin i gadarnhau. Mae Dean John, mae yna hanes fan hyn wedi dargos 3 cerdyn coch rhwng gêm rhwng Penybont a Met Caerdydd y Gwpan Cymru. Chydig o dymhorau yn ôl. Dyma Fawcett. Davies, sgiliau da. Bas ddim cystal yn derbyn y bel yn ôl, ond wedi croesi'r linell. Ti wedi gwylio Mal Davies yn aml tymor hyn, Mike. Ydy dy man di? Wel, dwi'n gweld yn chwaraewr, mae'n chwaraewr lleol i fyna, yn byw yn y dre agosa. Ond mae e'n chwaraewr ymryddawn. Tristan Jones yn gadael y ca, Marcus Griffiths. Eto'n cyn chwaraewr i Penybont. Maen nhw'n newid stael a system rwan. Maen nhw'n dilyn 4 yn y cefn hefyd. Dim pan wel, 4-3-3 neith nhw fynd oherwydd maen nhw'n gorfod mynd ar ôl y goliau yma. A gath Griffiths gol hyfryd wythnos diwetha yn erbyn y dre newydd. Cymryd i gyfle yn dda. O fod, prif sgoriwr tymor dwytha, de. Cic gornel. Peniad pwysig allan. Yn cyrraedd Summerfield, a nawr mae yna anaf 2 o chwaraewyr, wel mi oedd 2 o'r chwaraewyr ar lawr. Wood yn codi, Harris hefyd. Oedd hwnna'n beniad gwych, doedd. Wood yn un mor dda fan hyn i ymestyn i oedd fi jyst cael ei benni hwnna nesau'n. Oedd y peniad cynta, oedd yn un peryg, de. Lle oedden nhw'n ymosod ar y bel. Ond Met Caerdydd 1, y Bari 1, Malcolm, erbyn hyn, sy'n golygu nawr bydd Penybont yn mynd uwch ben y Bari dros droed maith eto. Faint o amser oedd Wood isio. Mae Wood yn disgwyl i'r bel na fod yn berffaith iddo fo. Mae rhaid oedd o'n gwybod. Roedd oedd am ni ffynnu reit tu ôl fo fanna. Tancock, ras ymlaen. Harris yn reoli pethau. Owen, y capten, mlaen at Snaith, ond peniad pwysig nôl gan Cameron Keach. Bron iddi fod yn bas berffaith. Ond ti'n edrych ar y cyfle yma gan y dyn yma. Os ti eisiau esiampl o sut ti ddim yn cuddiad y bel, fel un ydi o. Edrych. Mae'n rhaid i fod cael ei gorff yna o fan rhan ddiffyn, cuddiad y bel na, wedyn mae'r bel na ar ei droed de efo i godi dros ben y golwr, a sy'n nhw i gol i ddim. Cigrydd i Hwlffordd yn ceisio cyflymu pethau nawr dechrau chwanegu tempo i'r gêm. Y bala tair y Flint dim, a prif sgoriwr uwch gyngrair Cymru, Chris Venables, sydd ar drydedd i ddeunawfed o'r tymor. Davies yn rhyngipio'n wych. A sgiliau hyfryd Davies, ac yna ni lled iddi allan at Wood. Wood, Dalton yn carlamu tu allan iddo fe, mae'n anwybyddu Dalton. Mae Davies yn derbyn y bel yn ôl. Ydy yn mynd am ergyd i Shell! O, campus gan Mael Davies! Oedd e yn y symudiad rhyw 2 gwaith fanna.
Davies yn dod yn brif sgoriwr ar Penybont I 5 o'r tymor I ail mewn wythnos. Ac ydy hynny wedi golygu taw Penybont a Caernarfon sy'n cyrraedd y 6 ucha. Ergyd isel hyfryd o ryw 20 llath. Dyma fe yn y symudiad allan at Woodmugs. Ie, wel fydd y cofis yn dathlu yn ôl y Gaernarfon fyd. Ac am gol, Miles Davies efo'r sgil na'n ganol y cae o un sowdl I llath. Wedyn, na I ymuno ar chwarae yma, disgwyl, er I rediad, pel allan o'i draed, codi pen, mae o ar yr ongl I fynd reit a draws y golwr, ond mae o'n gwybod, mae'r cyfeiriad a'r pwer yn gorfod bod yn berffaith I guro'r golwr, a mae o'n neud hynny. Syth i'r gornel, am gol ganddo fo. Just o'r dechrau, de. O ganol y cae, pan oedd o'n redag I fewn o'r amddiffyn ar y dde, wedyn yn y cylch, wneud y sgil bach, da sowdl I sowdl, chwarae'r bel I ffwr yn syml, cario ymlaen efo rediad, dracofn iddo fo, cael ymuno ar symudiad eto, gath o hynna, wedyn allan o'i draed, wellyn i'r gornel. Penderfyniadau clinigol o dechrau i'r diwedd gan y dyn ifanc. Hwlffordd yn edrych I daro nôl yn ergyd uchel dros y bar gan Marcus Griffiths yr eilydd. Wel, os yna clybiau, Malcolm, yn gwylio Miles Davies heddi, mae'n rhaid ei bod e'n creu argraff ar ôl y gol na. Wel, oedd y mwy na fflacht oedd y gol. Mi oedd o jyst gael gafel y gêm. A deud, fi sy'n bosio hon. Fi sy'n creu a sgorio y gol o'r dechrau. Mae'n dod I fewn. Mae'n dod I bas, dod I fewn efo rwan. Rwan allan o'i draed. Pen I fyny gweld y golwr, ond mae rai fo gael y pwer a'r cyfeiriad yn iawn. Mae rai fo gael, ti'n fawr bob dim y ddau beth yna mwyn ein byd. Nes y golwr di mynd ar hyd y llawr a di wneud yr arbediad. Ond y pwer a'r cyfeiriad yn neud siŵr nath o ddim. Sneith ymlaen at Cain Owen I ladd y gêm. Mae'n modfeddi yn hwnna, Malcolm. Cam sefyll yn erbyn y capten. Ie, falle Cain I fy cyflyma yn y tîm, ond beth dwi'n dweud ydy, rhai fo cymryd y gampl o chwarae wrth yr ysgwydd, fo'n gwybod mae Sneid mynd I gyro'r peniad. Eilyddio I Penybont, costio Georgievski yn gadael y ca, ac yn cymryd I le, Mason Jones-Thomas, gynt o Abertawe, dath ar y maes ar goeden y parc wythnos diwetha, bron sgorio gol gampus, ond I bai am arbediad rhyfeddol gan Connor Roberts. Felly cadw ni golwg ar Mason Jones-Thomas, chwaraewr ifanc arall sy'n cael cyfle fan hyn ym Penybont. Dyma fe, dwyllodrus lawr yr asgell, rhwng yr amddiffynwyr yn parhau I fynd, tacl holl bwysig. Chwaraewr fel y tiwr dy bod gweld sy'n neud I fan I gwynthau disgwyl o ddigwydd a cyfrynau cyntaf ar y bel, positif, dos Cymru bar. Rhys Griffith tu ôl o'r yslys yma'n un yn gweithio yna, go on! A mae'n jyst mynd rhwng y ddau nhw. Gret gweld chwaraewr ifanc efo'r hyder yn neud hynna. Ac efallai chwaraewyr yn cael ail gyfle fan hyn, yn dweud? Ia. Achos mae'n cael ei rhyddhau, Miles Davies yn un. Y Dre Newydd 1. Cei Conna 2, Neil Dans ar ail I Cei Conna. Felly maen nhw'n cryfhau I safle ar brig uwch gyngrair Cymru gweitha'r ffaith bod y seintiau ar y blaen o 2-0 yn erbyn Caernarfon. So mae'n rhaid I ni ddydwy'r wy na felly nagos. Felly Cei Conna ar y brig, y seintiau newydd yn ail, y ddau dîm ar y blaen, Bala hefyd ar y blaen yn erbyn Flint, o Penybont yn mynd uwch ben y bari. Un yr un yw I rhwng y bari a'r Met a Caernarfon gweitha ar hyn o bryd ar ei holi o 2-0 yn erbyn y seintiau cadw I lle yn y 6 ucha. A fi gynno, Penybont jyst yn nhw'n ennill y gêm yma, 7 pwynt tôl i'r Bala ar yr holl. Mae'r trydydd safle na'n holl bwysig wan I fynd I fewn I Ewrop. Bydd rhaid I ni, dwi'n abod Rhys Griffiths, neu dda, bydd o'r llygadu a'r cymffona y Bala fydda nhw rwan. Mae'n eisiau chwarae nhw 2 waith yn y 10 gêm dwytha na. Hefyd, nach chi 6 pwynt yma na. Dŵr I danau. Wood mewn at drad Sneith yn wir, gemau i'w edrych mlaen atynt
yn yr ail hanner. Davies. Cameron Keach o dan bwysau. Dwi ddim wedi bod ar ei orau heddiw, a Miles Davies yn dwy'n y bêl. Davies yn edrych i groesi y tro hwn. Cadw'r meddiant yn dda at Evans. Davies a George Thomas yn cyfuno, ond cic gôl fydd hi. O'n i'n sôn yn gynharach Malcolm am Miles Davies a pa mor ymryddan yw e fel chwaraewr. Mae'n gallu chwarae mewn nifer fawr o safleoedd. Gweld y braidd yn wastraffus fel cefnwr ochr dde pan mae mor greadigol yng nghanol ca. A wedyn mae'n mynd â sgorio gol fel yma. Na, ti'n hollol iawn. Mae gynnu fo amrywiaeth i'w gen, does? Dyna'r beth yn wahanol safle, ond y peth ydy, di'r safona ddim yn newid. Oherwydd i agwedd o, y ffordd mae o mor proffesiynol, o ffordd mae o'n delio fo pethau. Dros awr wedi chwarae. Penybont ar y blaen o ddwy ddim. Matty Harris yn gryf yn erbyn Fawcett. Mae Jones Thomas yn cael amser i droi, i redeg ymlaen at Kane Owen. Owen y capten yn edrych am symudiad tu allan iddo fe. Y cynorthwy gan yr eilydd Jones Thomas, nôl at ei gapten, i mewn at trad Nathan Wood. Ia, beth ti'n weld efo Miles Davies hefyd, ydy mae'n barod am tîm cynta rwan, dydy. Mae'n ddwy erigain, mae'n barod pendant am garfan tîm cynta yn am 80 neu rhywbeth fel hyn i ymarfer trwy'r wythnos, wedyn trio cael ei le yn y tîm, y ffordd mae o am dorchu llewis i trio cael yr ail gyfla na ella. Ydy o'i gon da? Dwi'n meddwl mae'n gon da yn di'r lefel nesaf. Dwi wedi gyfweld sawl achlysur a wedi gofyn y cwestiwn iddo fe gwahaniaeth rhwng chwarae gemau dan 20 i Gaerdydd neu Abertawe a'r gêm gorfforol yma. Mae'n chwarae nawr a mae'n dysgu mwy, mae'n dweud, am y gêm fan hyn. Scotcher yn ei chrimani ddim mewn os na ffordd yn ôl fan hyn. Y bêl yng nghefn y rwyd yma yn y drosedd. Ie, Scotcher hyn dwi'n meddwl yn gwrthio. Alaric Jones efallai ar gwthiad, yn rhedeg mewn fyna ar gwthiad ar Lewis Harling. Mae'n gorffan i'n dda, dydy? Ei droed chwith. Bron 3/4 y gêm wedi chwarae. Penybont 2, Hwlffordd dim, goliau Sam Snaith a Miles Davies. O, Drian ag dyma Matthew Turner. Os ydi torri ysgwydd, o'n i'n meddwl bydde fe ar y ffordd i'r ysbyty, ond mae yma yn gwylio i dîm. Summerfield. At Griffiths yn cael ei arfodi am yn ôl, a mae'n cadw'r meddiant. Alaric Jones. Jones yn ei seithi allan at Cameron Keach. Bêl hir gan Evans at Wood, cyffyriad cynta'n wych ar ei dro'r chwith ar bêl oddi ar Tancock am gyd gornel. A roedd fanna o berygl Nathan Wood, sgiliau da gan hwn hefyd. Y cyffyriad cynta, maen nhw gyd llawn hyder ar y funud yn maen nhw'n arbennig gêm am Bêl Grassley, lle traws 50 lladd, ond y cyffyriad na i pum bach, just i ffwrdd o honno fo. Ond os ydych chi eisiau rhywle, ti eisiau just o flaen chdi a wedyn symud ti. Ond mae'r cyffyriad na'n mynd â chdi i ffwrdd ar ei chwith yn agor o gol i fyny. Mae'n agor o gornel bella na i fyny i chdi. Y targed fydd Snaith, mae'n siŵr, ond at Harling at y postyn pella. Dim perygl y tro hwn. Dwi'n fi deimlo, mae yna fwy ddod gan y ddau dîm yma. Da ni wedi gweld nhw'n chwarae'n well na beth da ni wedi weld heddiw. Jeffries yn galw, ond y teniad yn un am nôl, a dyma Griffiths, ras rhwng Griffiths a Dalton. Griffiths! A'r arbediad yn un dda gan Ashley Morris yn y gôl. Ychydig mae Morris wedi cael ei wneud trwy gydol y prynhawn. Ia, yna'n digon o bwer i gyro fan'na gwaith. Ac o'n i'n edrych hefyd ar Fawcett a Danny Williams. A ddain i nhw, edrych hefyd o bell i nhw wrth y gol. Ac y golwr, sef wedi dod allan
Sa'n chwaraewyr Penybont yna yn syth i glirio gyntaf fysa. A fel blaenwr mae'n rhaid i bod yna'n syth. Yn wedi bod Terry Hawley. Scotcher allan at Griffith. Griffith yn chwilio am y rhediad gan Danny Williams. Oedd hwn yn brawf o lun yn y gar. Mae'n mynd full pelt, da di. Ti'n gweld bod o'n dal yn ôl, dipyn bach a... Pryn i ni di enwi fe yn yr ail hanner, Mae'n cario fo, ti'n gwybod mae'n cario fo. Ti weithiau'n meddwl, ydy yn ddoethach i ddod oddi ar y ca a gael rhywbeth o ddeg gêm arall. O, ti siwr. Sgrym yn llawer o ddewis, ond mae well na wneud y chwaraewr ifanc y waith na ddeud hynna'n rwan. Scotcher, heibio'i ddyn yn dda, parhau i fynd mlaen at Williams ar ei drod chwydd. Bale yn cael ei tharo lawr gan Harling. Sgiliau da gan Jones Thomas a'r bas yn dda i'r cylch canol at y capten Owen. Owen yn ei lledu ddi at Evans. Evans yn erbyn Alaric Jones. Mae'n disgwyl y cynorthwy gan Davies. Cyfnod o feddiant, sgil bach da gan Ken Owen ond yn rhedeg allan o le. Ar ei droed defo. Gorgymlethu pethau fel yna. Ia. Ysbrydol wedi mynd i ganolcau ddo, maen nhw wedi gwneud lot gwell. Dwi'n meddwl Penybont, maen nhw wedi cadw'r bel, maen nhw wedi pasio'r bel o well. Na goedden nhw hynna'r cyntaf. Hwlffordd ddim di newid ger heddiw. I fyny rwan. Just y spark na da ni di weld ganddyn nhw. Tafliad tu fewn gan Davies, tuag at ei gapten, cael ei rhyngipio gan Shepherd. Shepherd yn chwilio i ryddhau Williams, ond yn syth at Jeffries. Davies y tro hwn yn chwilio am Snaith, ond mae'n rwydd i Summerfield. A bas yn ôl at Gaida. Peth mawr ydy, i fi efo Hwlffordd ydy, os dyn nhw di tynnu allan o Ewrop am y reswm maen nhw wedi gwneud, a bod nhw ddim yn barod eto, bod nhw'n glwb sy'n datblygu yn y flynyddoedd nesaf. Peth pwysicach wedyn ydy cadw'i chwaraewyr. Cadw'i chwaraewyr gorau a wedyn adeiladu. Sa'n pwynt i chdi ddeud hynny, a wedyn bod y chwaraewyr gorau di gyd yn mynd. Scotcher, Shepherd, Wilson, Fos. A chi eisiau cadw'r momentum yn yr ail hanner y tymor? Oes tad, ti eisiau gwneud hynny, ond os ti'n adeiladu a dweud bod chdi'n barod i fynd i Ewrop eto, peth pwysig ydy cadw dy chwaraewyr am tymor nesaf a adeiladu ar be gynnyn nhw i gyrraedd y 6 ucha a wedyn mynd i Ewrop. Gol bert iawn gan Ryan Brobel i ail o'r gêm, sy'n golygu bod y seintiau ar y blaen o 2 i ddim nawr yn erbyn Caernarfon. Tancock yn tharo i mewn i ddannedd y gwynt. Peniad da gan Jeffries, y bas gan Dalton. Dyma Kane Owen yn sgwar tuag at Snaith, ond y Bale yn taro'r amddiffynwr. Oedd yn anlwcus, oedd y syniad yn un da, oedd Sned a ben hun yn canol, oedd wedi weld o, dyna sy'n bwysig, jyst methu cynhyrchu'r bas efo'i droed chwith. Chwith gan Evans. 19 munud yn weddill. Davies yn torri tu fewn. Y drenewydd un, Cei Conrad tair, a dyma Davies am ei ail o'r gêm. Ergyd Ishel yn cael ei harbyd yn dda gan Gaida. Iawn oedd yr Ergyd. Mae Davies wedi potio un i'r gornel yna barod. Bron i wneud un arall. Cic o'r smotyn gan Callum Morris sydd wedi dod ar drydedd i'r pencampwyr. Dalton rownd y gornel, tuag at Wood, mae'n cael ei ffenio allan. Just fe mas i wneud eto, mae yna gwych ganddo fo. Oedd y Lyn yn anna'r cyntaf, o fodd yn deithio nhw pidio panicio. Fodd yn deithio nhw. Come on boys, dyn ni well ein. Hir gan Keach at Fawcett, cyfle! Cyfle gorau'r gêm i Ben Fawcett. Mae e am gic o'r smotyn
Ond yn wastraffus braidd oedd e mewn un yn erbyn Ashley Morris, a chi'n disgwyl gwell o fyna, Malcolm. Wel, unwaith mae'n mynd yn syth ar y golwr, iawn, ti yn meddwl, un yn erbyn un, mae Harris yn siawns, mae wedi curo'r ras, cadw dy ben. Ond os ti'n mynd yn syth a'n dal ddim yn gwneud y benderfyniad, mae golwr wedyn mewn safle cryf iawn yn seicolegol, na i aros yn gawr, dyna be nath o, a wneud yr arbediad yn hawdd. Os ti'n symud y bel i un ochr neu'r llall, ti'n symud o golwr, wedyn ti'n ei heibio fo. Os ti'n mynd yn syth, mae'n dweud bod chdi rhwng dau feddwl. Trosedd yn un gan Alaric Jones ar yr eilydd. Jones Thomas yn denu'r dacl. Ia, jyst clefar. Gwadd y dacl i ddod i fewn. Cain Owen dros y bel. Hwlffordd wedi ildio mwy o giciau gosod a neb arall yn yr uwch gyngrair, y bel yn cael ei ffenio allan. A fe fydd yn gic gornel. Goliau Snaith a Mael Davies yn gwahanu'r tîmoedd yma yn stadiwm Gwydir SDM. Yn y frwydr am y 6 ucha. Penybont a Caernarfon fydd yno, gaida dan bwysau ac yn athletaidd yn dyrnu bant. Ond mi oedd hi'n drosedd beth bynnag. Ie, mae'n jyst pwnio hon. Sneud yn iddo, dipyn bach dan bwysau. Mae yna eilyddio. Kieran Lewis yn gadael y ca. Ac yn cymryd i le, mae Curtis Rees gynt o bont ar dawe. Edrych ar diwan, mae Fawcett yn mynd mewn llinell syth. Os yw'n mynd yn syth, mae'r golwr wedyn mewn lle cry. Be dwi'n dweud ydy, os dwi'n gwneud cyffyrddiad i mae'r golwr yn symud efo fo, wedyn geith o jyst llithro i heibio fo i'r gornel arall. Mae'r golwr mond yn sefyll yn gawr o dy blaen di, os di bel yn syth ato fo. Os ti'n mynd yn syth ato fo, neith o'n symud. Symud o'i neu'n chwith, mae'n symud efo chdi, wedyn ti'n rowlio i heibio fe'n gornel arall. Y bala peder, y Flint dim a Steve Leslie sydd wedi cael y bedwaredd i dîm Colin Caton yn cryfhau i hunain yn y drydydd safle. Ia, po bynnag sy'n cymryd y pwyntia rhwng y tri, y bala, Ceicona a Seintiau Newydd. Po bynnag sy'n cymryd bwyaf pwyntia rhwng y tri yn nhw yn erbyn i gilydd, nid cyn o'r i'w gyngrair. Dyna sy'n digwydd bob tymor. A Ceicona sy'n ar y blaen ar y funud efo'r pwyntia yna. Fawcett. Tackle rymus, ond mae'n mynd i fod yn dafliad i Penybont lawr o'r asgell chwith yma. Y tîmoedd yna, Malcolm, sy'n gorffen yn y drydydd a'r pedwarydd safle, faint o ddylanwad fydden nhw'n cael ar y bencampwriaeth wrth chwarae yn ebyn y Seintiau a Ceicona? Bala bendant. Fawcett i mewn eto, ond mae yna gam sefyll, lle mae'n hwyr. Ia, y bala yn bendant, os di bala ar ei diwrnod, sa'n nhw'n mynd i curo'r ddau dîm, un cwestiwn. Ond dyn nhw'n cael y diwrnodiau yna'n aml yn ebyn y cewri, mae gennau ofn, dyna pan dyn nhw'n rioed i curo'r i'w cyngar yng Nghymru. Ond ddim o gyda nhw'n andros o siawns, tymor hyn. Ond dyn nhw'n ebyn un eto, efo Fawcett. Edrych eto, oce, mae'n cam sefyll, ond dwi'n gobeithio sef wedi cymryd y cyffyrddiad nesaf o draws yr amddiffynwr i cymryd o allan o'r gêm i sgorio'r gol. Mae'n ei fod ysgio o sefyllfa fel chwaraewr ifanc fel ade. Os ti'n mynd drwad yn ebyn y golwr, cadw dy ben yn un beth, ond eich di ddeall i sgorio, mae'n eich di symud y golwr. Mae'n gêm seicolegol, wedyn ti'n gorfod symud y bel na, o un ochr i llall, i'r de neu i'r chwith, i symud y golwr mewn cam neu hanner cam, a ti'n cymryd ti'n sydyn ar ei draws o. Dan Jeffries sydd ar lawr yn derbyn triniaeth fan hyn, oedd e hefyd yn dal cefn i goes, felly... Cramp gyda fod. Ie, neu anaf i linyn y gar, mae Lewis Clutton wrth yr ystlys, ond Dan Jeffries yw hwn wedi anafu. Ie'r combination yma sy'n gan Penybont yn y man ni tymor hyn o dim ildio llawar a dim sgorio llawar.
Ond dyma'n un perffaith. Mae well combination na ildio gormod a dim sgorio digon. Felly... Mae nhw sy'n creu y cyfleoedd lleia mewn gemau, ond i bai am y met. Ond mae nhw'n bown o fod yn glinigol, felly. Mae nhw wedi bod. Eto heddiw. Mae Jeffries yn gadael. Mae yna ddau eilydd wrth yr yslys fan hyn, a Dan Jeffries yn gadael, a bydd Billy Borge yn cymryd I le. A Nathan Wood, sydd wedi chwarae allan ar yr asgell chwith, chwaraewr bach dawnus, gael prynhawn bach da. Ac yn cymryd I le, chwaraewr bach diddorol Lewis Clutton, yn gwisgo 19, ceder ar 15 oed. A diddorol oedd cwrdd â Paul Bodin, Malcolm, chydig wythnosau nôl fan hyn. Ond oedd ddim y prynhawn gorau I Clutton a Connor Davies, achos collon nhw'n mynd y Flint. Ond mae I weld Clutton a Connor Davies oedd Paul Bodin, y prynhawn hwnnw, rheolwr dan 11 Cymru. Gret gweld Paul yma. Gret gweld. Pan nhw'n diddordab yn yr yw Cymraeg efo gymaint o chwaraewyr ifanc talentog sy'n gynnon ni yn y clwbiau yma, yn y tîm yma. O weithiau, chi'n anghofio pa mor ifanc ydyn nhw gyda Jeffries 22, Miles Davies 22, Clutton 19, Connor Davies ar y fainc 18. Dwi'n meddwl bod o'n gret o ysgol os ti'n licio. Pan ti'n ifanc, ti eisiau chwarae yn gysadleol, bob wythnos ti eisiau chwarae a dysgu sydd wedi bod yn gorfforol a tyfu fyny dipyn bach, Cymru cyfrifoldeb. Ac y Gwener yma'n perffaith I chwaraewyr ifanc sy'n eisiau mynd ymlaen yn ei bywydau ac a gyrfa. A mae rai canmol fan hyn, y ddau reolwr, Wayne Jones a Rhys Griffiths yn rhoi'r cyfleoedd. Oes tad. Mae wedi bod yn bwrw goliau yn ystod y prynhawn a'r holl uchafbwyntiau I chi nos lun am 15 ar sgorio. Marcus Griffiths. Cael dim allan o Dalton. Clutton. Evans a Jones Thomas. Mae hwnnw'n cael ei ben lan. Chwilio am y cyfle I fynd heibio I ddyn ar bob cyfle. Davies. Dim cam sefyll. A Davies yn ceisio bwydo Jones Thomas eto lawr o'r asgell dde, ond Hwlffordd y tro hwn yn cael blant tro diddi ac yn newid cyfeiriad y chwarae allan i'r dde at Marcus Griffiths. Griffiths yn chwilio am y rhediad gan Danny Williams, ond mae'n rhwydd Matthew Harris nôl at Ashley Morris ac allan am dafliad a... Ie, rhyfeddol, ond Ashley Morris yn unig un sydd wedi gwneud bob eiliad cofio I Penybont tymor un. Mae'n mynd I fod yn ddegfed llechen lan iddo fe os bydd y sgôr yn aros fel y gymahu. Ac na I chdi rei ti dyn un Ashley Morris, mae o di ymroi go iawn dros y blynyddoedd do. Un yw Gwener yma yng Nghymru, gymaint y gwffia. Keach ymlaen, Dalton. Dwi ddim wedi gos cryfau I drod dde. Mae'n cael bach o look y bel yn cyrraedd Ashley Evans ac allan at Davies. Gôl gysur i'r derwyddon sydd ar waelod y domen yn erbyn Aberystwyth. Alaric Jones, cofio mae hwn, 19 yw hwn. At Fawcett yn denu'r dacl ac yn ennill pigrydd i'w dîm. Curtis Rhys yn ryddhau. Cameron Keach yn croesi. Ond mi fydd yn gig gornel. A'r tro cynta I ni gweld Cameron Keach yn ymosodol yn y gêm hon. Mae nhw wedi cadw Gwen dawel. Os chi'n dilyn rhwydweithiau cymdeithasol, mae hwn yn cael ei adnabod fel Roberto Carlos y Rondda ar ôl I goliau fe yn erbyn y seintiau newydd ar dre newydd wythnos diwetha. Meddwl mae'n ei hwyr os dyn nhw'n sgorio un. O dan y bar oedd Ashley Morris. Oedd angen sgorio yna. Yn doedd efo rhyw 10 munud I fynd dal I fod o'r gêm, mae'n eisiau tair gol. Dwi'n mynd edrych yn dda ar y munud. Ond ti wedi gweld pethau
Fi wedi gweld pethau mwy rhyfedd yn ystod ein gyrfa ni fan hyn, Malcolm, ond Cameron Keach, de. I'w chrymanu ddim mewn. Mae Tancock, Alaric Jones a Scotcher yn cynnig taldra at y postyn agosa. Mae'n cael ei chlirio gan Harris. Nôl yn uchel i'r awyr gan Summerfield a Davies sydd yn codi ac yn athletaidd yn ennill y peniad. Ashley Evans yn rhyddhau Clinton. Ym lot yn ddi, ond mi oedd e'n camp sefyll. Chydig mod feddi. Oedden ni reit mewn llinell efo y digwyddiad yna. Ti'n gwybod pwy mae... O'n i'n just meddwl efo un tempo perfformiad Hwlffordd tan y 2 munud dwytha yma yn y gêm heddiw. A dwi wedi meddwl un beth sydd fod ar goll heblaw y 3 blaenwr efo'r sparc. Bas ymlaen, Fawcett! Ras yn dda fe, Ashley Morris yn neud yn dda. Ashley fo safle cychwyn campus darllen y gêm, a wedyn yn just neifio, cuddio ati, gafel yn saff. Edrych am lwcus gan Fawcett, dwi'n licio rhediadau mae hwn yn neud. Just methu cyrraedd hwnna, Ashley'n defnyddio ei brofiad o ddarllen y gêm. Ond fe dwi'n neud ydi, ti'n gwybod pwy maen nhw wedi methu heddiw? Dwi'n meddwl bod nhw wedi methu Watts. Fel arweinydd heddiw yn y cefn. Mae'n bob eiliad sy'n mor un cyn y gêm yma. Bala 5 y Flintym, yr ail gol o'r prynhawn i Chris Venables. 19 iddo fe nawr. A dre newydd, iddyn nhw fynd ar y blaen, nawr ar ei holi o 4-1. A pencampwyr yn cryfhau i safle ar frig uwch gyngrair Cymru cyn yr hollt. A'r seintiau newydd wedi taro 4 hefyd. Caernarfon lawr i 10 Michael Parker yn cael ei ddanfon o'r maes. Blaine Hudson a'i ail o'r prynhawn. Scotcher yn ei chrymanu ddi tuag at Alaric Jones. Dyma fe yn croesi a Harris yn anwybyddu'r alwad a cur lawr y ca. 5 munud ola. Dalton a Harris di wneud yn dda yn y cefn. Yn wedi yn yr ail hanner, o'n i'n meddwl yn y dechrau, oedd Jeffries a'r ddain nhw yn cael ei ddedag o gwmpas dibi bach. Tancock yn croesi, Miles Davies dan bwysau, ond y bel yn cael ei chlirio. Rhys Griffiths wedi bod yn ddoeth iawn gyda'i dactegau heddi, Malcolm. Wel, nath o newid nhw ar amser do. Oedd wedi cael y gol jyst gyda'r eglw perffaith. Wedyn o'ch ti'n mynd i amddiffyn y gol yna. Ond oedd o'n gwybod yn ganol y cae, oedd o angen newid ychwanegol. So nath o symud Kane Owen, wneud o yn canol cae. Scotcher ddim wedi cyffwrdd y bel yn yr ail hanner. Kane Owen wedi bod yn gwmpas o. Ond be mae'n wedi gadael nhw'n neud ydi, dod o Ashley Evans yn ôl i fewn i'r gêm. Fe wedi isad yn dyfnach o flaen yr amddiffyn y 4 yn y cefn yn yr ail hanner. A wedi rheoli'r sioe. Un peth mae Rhys Griffiths a'i dîm yn mwynhau a her yw hwnnw, a fe gewn nhw her yn yr ail hanner yma o'r tymor wrth iddyn nhw wynebu a herio y gorau sydd i gael yn y gyseintiau newydd Cei Conor Bala. A dyna ffordd ti'n ddysgu yn yr uwch gyngrair. Chwarae yn y byd y gorau a adeiladu am tymor nesaf. Trio cael dyn ni mewn i Ewrop, cael yr arian i fewn o wedyn buddsoddi. Mewn dim diffyg parch i neb, ond mae bob clwb gyda'r symud ymlaen. Felly mae'r chwaraewyr yn gorfod bod yn gryfach ac yn well. A greu newydd allan dod i fewn i jyst wneud yr garfan mwy iach. Tafliad hir gan Cameron Keach. Scotcher. Ac yna Summerfield, ond uchelgeisio gan y cefnwr dros y bar cyn trafferth i Ashley Morris yn y gol. Wel, mae dim o y cawr ei hun, sgoriodd y gol yma, yn dod oddi wrth y cae ag ambeniad. Mae hanner y swydd ydi cyrraedd yna. A'r swydd anodda ar gae bel droed ydi sgorioi. A mae o'n neud hynny. Snaith yn gadael y ca, a Rhys Stevens sy'n cymryd i le. Mae lot o bobl, Mike, yn amser dyn, amser i yn cyrraedd yna. Ond dim wneud y gwaith, wneud y fel yn yr hwyd. Ti'n iawn, y Kane Owen sy'n cael cymrydwyaeth i
hyfforddwr Rhys Griffiths a Connor Davies, chwaraewr sydd wedi cael tymor da iawn yn chwarae fel cefnwr i Penybont wedi anafu yn ddiweddar. Dim ond 19 oed ydy hwn. Mae'n bumed yn y dre newydd, a mae'n brynhawn i anghofio i dîm Chris Hughes a'r Barclays. Y dre newydd 1, Cei Connacht 5. Williams. Chwilio am gôl gysur, y bêl yn cael ei chlirio gan Penybont. A Rhys Stevens sy'n cyrraedd y bêl na gynta, mae Stevens yn dangos tipyn o gyflymdra. Nôl at Clutton. Clutton heibio un a bas i mewn at Jones Thomas. Corey Shepherd o'i flan e. Jones Thomas angen cymorth, ond yn ildio'r meddiant ar bêl yn dod oddi ar Clutton am dafliad i Hwlffordd. Amser yn rhedeg allan, y munud ola'r 90. Penybont 2, Hwlffordd ddim, gol Iesneith a Mael Davies yn sicrhau lle Penybont yn y 6 ucha. Pedair munud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y gêm. Yn yr amser sydd wedi cael ei ganiatáu am anafiadau. A bêl lawr yn y gornel. Cerdyn melyn i Dan Summerfield am Gega. Fawcett mewn yn gryf, gwaith da gan y blaenwr bach. Blan trod gan Harling, mae dal gan Fawcett. Fawcett yn troi, ond yn troi mewn i drwbl, ac mae'n gicrydd i Hwlffordd. Gicrydd wedi chymryd yn sydyn allan tuag at Williams. A thafliad fyddi i Hwlffordd. Maen nhw'n llithro i'w chymryd hi. Cameron Keach chwilio am gôl gysur. Alaric Jones yw thafludd i mewn i'r cwrt Cosby yn isel y sodliad gan Scotcher, y bêl yn cael ei chlirio. Evans lawr y sianel, mor ddylanwadol, mae'n bas wych i lwybr Rhys Stevens. Stevens gyda Clutton ar y postyn pella. Yn gwaith da gan Tancock. A'r bêl yn cael ei chlirio dros yr Ystlys. Ychydig o funudau sydd yn weddill. Malcolm, pwy yw ser yn y gêm? Mae o'n yn llun i hun. 32 oed bron wan mewn rhyw cwpl o fisoedd. Ashley Evans. Di bod rond y bloc bynnag unwaith, ond mae o'n chwarae'r cyfartaled. Mae o'n gwybod sy'n nath o just eitha pob da weli a just cadw'i pen yna ar cyntaf o 20 munud oedd o gêm. Di mynd oddi wrth Penybont yna 20 munud cyntaf, Hwlffordd ar ben y gêm. Ashley dweud, hei, dwi'n lon yr awyr, tawelwch lawr, boys. Just cael y troed ar y bel yna, cael y gol, ail hannar, newid tactical gan Rhys Griffiths. Mae wedi cael gymaint o'r bel, mae wedi mynd ar draws, mae wedi mynd ymlaen, mae wedi chwarae'r bel yn ôl, ond dwi'n wedi gwneud y bel i ffwrdd. Gwych gan Ashley Evans, ser yn y gêm. Griffiths i Hwlffordd am y cwrt Cosby, y bêl yn cael ei cholli. Jones Thomas a Connor Davies. Davies yn mynd yn hir. Met Caerdydd 1, y Bari 2, Malcolm. A maen nhw'n cadw i safle yn bedwaredd gweitha ymdrechion Penybont fan hyn. Am gêm a fydd heini de. Penybont erbyn y Bari yn diweddglo i'r tymor i'r 10 gêm sy'n gwneud ni ar ôl. A fe fydd y Bari yn edrych i dalu'r pwyth yn ôl wedi colli 2. Dyma Williams. Gôl hwyr gan Mendes i Gaernarfon, ond gôl gysur fydd i y Seintiau Newydd yn ennill o 4 gôl i 1. Eiliadau'n weddill yma ym Penybont.
cic gornel i Hwlffordd. Yn chwilio am gol gysur, dyn nhw ddim wedi bod ar ei gorau heddiw. Maen nhw wedi cael tipyn o anlwg hefyd o'r anafiadau. A Cameron Keach i'w chrymanu i mewn. Na, credu bod yr arwydd yn newid. At y postyn agosa. Alaric Jones yn ei chodi ddi nôl. Fawcett yn chwilio am le, yn ceisio mynd o gwmpas dau am ddiffynwr a'r dyfarnwr. Ac i gonol arall. Dean John yn gweld y ffwrddoniol pethau. Dean John ddim yn ei hyn heddiw. Hwna Fawcett. So, Fawcett di dangos i'w fflachia. Chwiban ola, Dean John o'r prynhawn. Y fuddigoliaeth i Penybont sy'n sicrhau taw nhw sy'n cyrraedd y 6 ucha. Y ddau reolwr yn llongyfarch. Y llongyfarchiadau i Miles Davies. Gol wych ganddo fe yn yr ail hanner. Ergyd isel i gornel isa'r rhwyd yn sicrhau'r 3 pwynt ar ôl i Sam Snaith. Rhoi Penybont ar y blaen ar drothwy'r hanner. Ond mae wedi gorffen fan hyn yn Stadiwm Gwydir SDM. Penybont 2. Hwlffordd dim. Diolch yn fawr iawn i Mike a Malcolm. Penybont sydd wedi mynd â hi sicrhau lle yn yr hanner ucha. Dyna ni wedi cyrraedd y toriad yn y tymor. A dyma fel mae pethau wedi mynd pnawn yma ar brynawn cyffroes. Os ewn ni tu ar brig. Ceicon wedi taro 5 yn y dre newydd. 5 sgoriwr gwahanol yn y gêm yna iddyn nhw hefyd. 4 gêm ar 10 heb golli i Geicona. Y Seintiau wedi taro 4. Ryan Brobl wedi cael 2. Mae wedi bod allan ys mis Medi. Nôl wythnos diwetha yn sgorio. Hwna'n ddifur. Ar bal ar ôl ildio 6 pen wythnos diwetha. Wedi taro 5 yn efo'n y Flint. Flint yn ildio 6 wythnos diwetha hefyd. 2 i Chris Venables. 19 iddo fe. Tymor yma erbyn hyn. Ond mae'n frwydr bobman yn amlwg. Ni'n mynd i gael cyfaliad, dwi'n oedi, ni'n mynd i ofyn cwestiwn i Owain Tudur Jones, ond mae Miles Davies gyda Sione Dafydd. Mae llongyfarchiadau enfawr, canlyniad anhygoel i Penybont iddi. Oedd, chymod, o'n i'n barod am y gêm heddi. O'n i'n gwybod ni'n moyn ennill a cael y 3 pwynt, a diolch byth ni yn y 6 uchaf, a mae'n edrych lan o fan hyn lan. Timlad o'r ryddhad i orffen yn y 6, a be gall Penybont gyflawni yn yr ail hanner nawr? Ie, chymod, ni wedi bod yn chwarae'n dda trwy'r tymor, a ni wastad moyn dringo'r tabl, so mae'n neis i fod yn 6 uchaf i chwarae yn erbyn y big boys os chwaen gweud na. A gobeithio jyst gallwn ni pwysio ymlaen a mynd yn uwch a uwch yn y tabl. Diolch yn fawr i ti, Mael. Diolch, Sionet. Diolch. Ie, diolch i Mael. Llongyfarchiadau iddo fe ar y perfformiad yna. Bari di sgorio yn yr eiliadau ola yn ebyn Met Caerdydd i ennill o 2 gol i 1. Sa'n gwybod ei ddechrau. Ni wedi cael cadarnhad o'r 6 ucha. A falle gyda Hwlffordd ddim eisiau mynd am Ewrop, falle bod e'n gwneud synwyr mae'n fel hyn, mae'n edrych o ran y 6 ucha. Ia, dwi'n cytuno. A wedi gwylio Caernarfon yn ddiweddar a gwylio Penybont heddiw oedd yn hyddiannol wedi ennill y gêm. Dio ddim syndod i ddeud y gwir. Da ni jyst yn edrych ymlaen rwan i weld be ddoeth yn yr wythnosau nesaf i weld pwy fydd y clybiau yn cyrraedd Ewrop. A difyr gweld y 3 ucha yna. Ceicon yn taro 5, y Seintiau'n taro hefyd. 10 gêm i fynd. Mae'n mynd i fod yn 10 gêm tarllid iawn. Edrych ymlaen, Dyl. Edrych ymlaen i bob un ohonyn nhw i weld pwy fydd yn cipio y goron fawr y bencampwriaeth. Sgenno ni'n syniad ar hyn o bryd, mae'n gret. Wedi mynd i ofyn, mae'n anodd proffwydo ar hyn o bryd. Felly dyna ni, diolch yn fawr iawn am ymuno gyda ni Penybont sydd wedi mynd â hi nhw a Caernarfon yn yr hanner ucha. Aroswch gyda ni ar S4C. Lot mwy i ddod dros gyfnod y Pasg a heno sydd nesaf ar S4C. Ti ar heno, Owen? Fy rhaid chi wylio i ffeindio allan bydd. Dyna ni. Fel tasach chi ddim yn gwylio. Ta-ra.